biyag ti tao. Froilan, si kaman mo timang ipacheck up iti anak ta. Ne, apa siya tiboon mo? Kat, follow up na nga rod ita. Masapo lang maipacheck up. Tapna mo tayo na gumatang tayo pa ita agas na wano saanan. Apa siya tiboon mo kat sikat ti babae? Sikat ti ina? Gaputa siya ti ina, siya kakanayunan. Apay ngay, sungsungbat kayo manan, nanang, tatang, apa kayo manan. Panawon da kami dito, Regina. Di ka makibibiyang iti saritaan dagiti nataengan. Nawatam? Wan tatang, panawak nga rudan. At trabaho kita. Diyak masangot ti mangipacheck up iti daytang ubing. Nagsasao ka. Kaslasaan mo nga anak ni Regina ah. Basol mo, no apay akas ta tinagbanagan ti anak ta. No apay nga da diferensya na. Apay asyak ti pabasulam. No anya nga min tinararamid mo iti masikog ka ah. Tapno ibagakkan ka, jak nagayatan ti kasta nagbanagan ta anak ta. Di mo kumamot ipabasol kanya ka? No apay nga ubing-ubing ta anak ta? Panahon da kayo. Sikan ti makamo amang ipacheck up iti anak ta, tagtrabaho kita. Ita nga ro ti follow up check up ti anak ta. Ibagamkat nga da trabaho mon, anya kamutan, Froilan? Naimbag man, tanakaumay ka, Froilan. Pasensya kan, no naladawak, Ma'am Erlinda. Okay lang, tinapatag, nakaumay ka. Di na ko nawagan iti ma'am, tasanan asyak ti boss mo. Erlinda ko namlatan. Kas nabalasan kayo latay ti kasta alang ayo. Talaga abalasang akpay. Sa anakpay anak asawa. Sika nga ay, amangan no ng asawa kamatan. Wano adamatan anak mo. Awan pa'y nga ron. Kasta ka di. Anyat amom ngay, amangan nudatati na ito ding para ititunggal maysa. Kan awan madakas na no bilang na. Saan ka di? Sa bagay matkit di Erlinda. Ne, apay nga gimimpake ka, Froilan. Umanaw ako niti dayto balay. Agsinatan mayta. Makauma ti kasto abiyag. Kat kasano nga rudan ti anak tangay? Asino ti kadwa ka mga sikasukan ko na? Kabailam dayta. May salaang met anak ta. Di ka man nagdardarasudos si ka, Froilan? Saan na mabalin na panawan na kami iti anak ta? Nang runa kat kasi ti kasasaad na. Basta pumanaw akon. Ikanta pa'y man iti space ti bagbagita, mayta. Dakal mo't gamit balay mo dito yung lugar yo, Erlinda. Wan mo't ngamin. Dito iti salas. No kayat mo ti agbuya iti TV, agbuya ka lang. Pagturuga nga Iti silad ko, ano kayat mo? Okay lang king ka? Wan agayan ayat tabutan. Agyaman na ka. Agyaman na ta inayat na, Erlinda. I love you talaga. I love you too, Froilan. Apay kasta tila nga mayta. Kasla da problema. Pinanawan na kami ni Froilan nanang. Jak amuno na panan na. Anya, kaano pa'y? Itay laang. Aging gaita. Siyak ti pabasulan na no apay nga ubing-ubing ti panunot ti anak mi. Ay nagloko mo't tanday jay nga asawam. Kastalat kalaka na ti panang-panaw na kada kayaw. Planong tagtrabaho iti sabay na lugar nanang. Iso ada kayo kumapay lati makaamu iti apo ko yo. Awan sa bali apang ibili na kita anak mi. No saan ada kayo. Itay pa'y adi ka matagtagari dita, apok. Apay, adarikrik na Anyat oras, Lola. Alas 3 na iti malam. Apay aya. Itay agsapa panaw nanang. Maluman, hampay awid suna. Napanan na. Ay, kwa apok. Hansamot tan awiden. Panaw naksan nanang ko. Di nakapinanawan. Masapul lang nga umadayaw. Tap nagtrabaho.
Iliw ko nanang ko. Anyat kayat mo ang merienda ta ilutuan ka, apok. Nanang laeng kayat ko, Lola. Anya nga ta numapantalangan gumatang iti ice cream di ta tersena. Ha? Ay, kayat ko ice cream, Lola. Tumakder ka nga rudan. Inta gumatang iti ice cream mo. Sika ka diti ag-apply, miss? Ano tinagan mo? May tatinagan ko, sir. Nice meeting you, Maita. Bagay mo launay ti blouse mo. Ha? Naibagay kan ka ti kasta akawas mo. Agyaman ak, sir. Agtugaw kan, tarugyan ta ti interview. Kasapulan ming agpaiso ti empleyado ita, nang runa pa'y kat adu dagiti customer. Sir, ada ka dinamnama amaawat hak? No, siyak ti damagam. Takal ti namnama amaawat ka. Takaskan ka, ti kasapulan me. Sumurot ka kaday, apok. Ay, napapanam, Lola. Iti ayanda Madam Fina. Ay, adamanan labam. Wen, naurnong ka no timurenda. Isong agpalabada manan. Ay, surutak, Lola. Tulong kayo labatap no malpas dagos. Dayta ti kayat ko kan kaapok. Nagagat ka una. Wen atap no malpas dagos. Awan matlaang kay ayam ko dito'y balay. Nalanga raw. Agrubwat kantap no dagos sa malpas taramidan ta. Awid ka di pa'y nanang ko, Lola. Bayagan jak kita nanang ko. Wen, apok. Agawid tumatlaang. Lipat naksan nanang ko. Di ka madanagan. Adaak mata kaduam. Saan ka baybayan? Thank you, Lola. Awan anyaman na. Ikararag talaang nga sapay kumata na saya at ti kasasaad na ng kantatang mau. Musa di naman tayan da ita. Kaano nga'y awid da, Lola? Addan tulat ta, apok. Jaklam mau no kaanaw. Hanggang basta, agawid dan tumutlaang. Agyaman na klaunay. Ay naklon mo ti ayat ngay datdatong ko. Ay ayatan kalaunay. Ay ayatan ka matunay, Jimmy. Wan gayam, tapnosan ka magastusan iti abang. Agnaid ka langan ijibalay. Ay, nakababain matkan ka, ah. Kan amangan no adda may mga dagiti padak nga empleyado. Awanan bibiyang dayti dayta. Kan maysa, awan pagpainlam, tanaw biya ka matan. Isa mapantay ti boarding house mo, numadamdama, talaan ta dagiti napatag gamit mo. O sige, sikat ti makaam mo, Jimmy. Kan maulin da ito yung aldaw pa nagtrabahong dito ay. Siya kon, ti makaamoy ti kwarta agastusam, Maita. Hello, Maita, anak ko. Hello, nanang. Kumusta kayo ngay? Ay, kun nasaya at latamat, ah. Si Kangay, nabayag mo na di ka nagawawid. Ay na, jak pa'y makaawid, nanang. Sana bale, tanasaya at ikasasaad ko dito, eh. Ay, nakailiw na kayon da, anak yaw. Nakayulatan di makamukan ko, nanang. Jak kaya ta madadahal ti relasyon mi ka ni Jimmy. Isawag tong palak iti kayat na. Di na ngamin kayat nga agawid, ah. No kasta, at damutan sa bali ka relasyon mo dita. Uy, nanang, baknan ni Jimmy. Maitid na amin na kayat ko. No kabalan ni Froilan dagsapul iti sa bali, kabalak mo ta. Nabakbak ng pay nga adayong amiso. Ay na, anak ko, wag basbasol kayo iti kasta nga raramidan yaw. Urnusan nyo kumanti bagbagiyaw. Sapay sang kadamag na kayo ti anak yaw. Ay, sige tani, agluto akpa iti kanan mi kini Jimmy. Bye. Ay, Anyangay ko na nanang ko, Lola. Nasaya at kano ti kasasaad na apok. No may papanmat iti panagawid na,
Jak pa'y masiguradaw no kaanaw. Awan mo tinadakamat na kanyak. Lipat na ko nanang ko. Saanan iliw kanyak. Siyak, iliwak kanyada tatang ko. Bayagan jak suda kita. Awanan patag ko kanyada, lola. Ay saan? Patpat ganda kadagiti dadakkel mo, apok. Di mo ko mapanunutan ti kastawan. Agyaman naklauna iti regalom a kwintas, Jimmy. Bawanan yaman na. Aun gaya. Planog jag bakasyon niya abroad intong sumaron a bulan. Duat ang agbakasyon. Kaano lang hindi nagbakasyon tayo kadagiti kakabsat mo iti Palawan ah. Ita, out of country tamanan? Okay lang. A moment. Sana parekot ti kwarta kanya. Asino nga ro ti kadwata? Ang mga no sumurot man ang dagiti kakabsat mo. Sanan. Duat lang nga mapan. Tapno komportable ka. Buludak man pa itilugan mo, Erlinda. Sa dino ti papanam aya. Mapana kita yung tigayim ko. Buludak tilugan mo ha. Tapno di da ibaga mamirmirahaw tak ti jay. Sige, usarum lang. Lugan tan adwa day chay. Yaman na dama. Amangan numagasgasan mo ti chay. Wen ka ti. Di ka matanagan. Ay wanak tilugan mo. Ay lugan ta. Kunak ko ma. Syakon bagkat linabaam, Lola. Pag tinulungan ta nga roda po. Bakit kan, Lola? Kunada, saan ka no bagkat dagsen ti bakit? Saan mo ta mabalin nga ipabagkat ko kan kata na dagsen? Di mo kabailan. Naibagal daw yun. Kumusta kayo? Sino kayo? Siyak ni Bernadette, nana. Nakabakasyon na klaang from abroad. Nasalaw kayo manan, idikal man dito eh. Kasta aya, ma'am. Tulungan kayon amang bagkat iti awit nyo. Tamadlaw amarigatan kayo, nana. Ay nakababain. Saanan, ma'am? Alakit din. Basta tulungan kayo, nana. Pasensyakan, dito'y balay may, ma'am. Daan una yun. Marmarga ay pa yan, ha? Kan narukubon ti kayo, adiding na. Ay, kapilaang ti may pasangok kan ka, ma'am. Okay lang, nana. Awan problema iti dayta. No kasta, dudwa kayo lang iti ang pukong agnanaid ito, eh? Wen, ma'am. Pinanawan dagiti naganak na to'y apo ko. Sa dino nga yan, ti ayan dagiti dadakkel na. Ti ama na, jak amo no sa dino tayan nan. Ngam, damag ko nga da kanon sa bali nga asawa na. Katimot anak ko nga ina to'y apo ko. Nakiasawa mo't lang iti sa bali. Manipod pandan sa bali nga asawa da. Di dan nagpakpakita kada kami, ma'am. Agad-adal ka diti apo ko yun, nana. Saan nga ro? Takas tama nga ubing-ubing ti panunot na piman. Kan adayo ti pagadalan dito'y balay may. Ngamuray kastoy ti apo ko, nasingpet, natulnog pay. No kasta nga rod, tulungan kayo, nana. Agsapol tayo iti pagadalan ang mabalin apang yanrolan tayo iti apo ko yun. Kan ipariper tayo matlaang ti balayo. Tulungan na kami iti apo ko, madam. Wala na. Nga mabalin ka di, aditak awagan iti ma'am. Bernadette ko na yulatan. Misyon ko nga minti tumulong kadagiti deserving ang matulungan. Akas kumakada kayo. Ay kat pagyamanak launay balasang ko. Pagadalan nakakanuday siya babae, apo. Kan ipatarimaan na to'y kalapaw ta. Ha? Mapana ko ni eskwela, Lola? Wen, kan saan ton nga agtad-tad to'y balay ta. Wow! Pintasan balay ta, Lola? Eskwela ak pa yan. Surat akon papel. Kompleto matandagiti materyales. Mabalinan ang marugyan ti renovation, nana.
Agyaman naklaunay basan. Kanadapay good news ko kada kayo, nana. Yenrol tayo ni Regina iti pagadalan dagiti kaskan kwa na nga da diferensya na. Ay amangan no dakkel ti mabayadan. Siyak ti makaamo iti mabayadan, nana. Ngam unaan tayo pa'y apatarimaan to'y balayo. Kan, mangipatakder tayon to iti sari-sari istoryo. Tapno saan kayon amapan makilabada. Ay nagsaya at kaunay kada kami. Saan na ka man nga maamunay? Nga madlawan na saya at ti panagpuspusom. Patsyak ngay naramat na ka ti Diyos amang tulong kada kami. Pakaragsakak ti tumulong iti padak at tao, nana. Ni Apo Diyos ti mang subad iti kinaimbag mo kada kami iti apo ko, balasang ko. Lola, nalpasan balayta, pintasan balaytan. Ay na. Apay ngay sangit ka, Lola. Apok, awan kanumot ni Nanam a Bernadette. Diyan ang tulong ka data. Natay kanumutan. Ha? Apay ngay natay? At dagayam ka no nadagsa na sakit na. Kat nataningan ka no gayam tibiyagnan. Isapin mo sa yan diyan ang tulong ka data, apok. Ala, natay gayaman. Kaasimat. Uwin nga rod. Isugayam nga inwaras nanti kinabak nang nakadatayo ang marigrigat. Tao madanimot gayaman tiapit na. Anay ko. Apay kang tumpa ka ngay, Erlinda. Anyat basol ko. Awanan ka itipain. Kano pa'y aluklukwanak. Ita niya kumaga po alukwen ka. Nasikogam ni Telma ababaw ng ta. Saan lang aday ta? At damat kayang anakan asawam sakbay anagam amuta. Nagulbud ka kanyak. Pumanaw ka iti sangwanak. Diyak kayat amakita ti panagrup-rupam iti daytoy abalay. Si katay ayatek. Saan ani Telma? Sa dino ayatay ni Telma? Nagtalawan ti babayim. Saan asyak ti pagsaludsudam, tayak amuno sa dino tinapanan na. Saan ka di ang mahalay tinasaya sa saritaan na ito eh? Saanan ngagbaliw ti pangadan ko. Pumanaw kan, tamangan no anyapay ti maaramid ko kan ka. Tulungan kag lako, Lola. Aramidam kit di ti paparamid ti maestram, apok. Nalpasan, Lola. Naan kita agman. Na ito'y Ay na. Nalaing kamot gayam, apok. Nalakakagayam amay suraw. Kasta matlaang imbaga maistrak, Lola. Laingak kano. Nagsaya atayn. Sigurado maragsakan to dagiti dadakkel mo. No maamwanda nga gisi eskwela kan. Asino di balasang inyawid mo, Jimmy? Awanan bibiyang mo. Nada isang put ko balasang ditoy. Tabalay ko na itoy. Anya? Kasanuak na rudan? Agtalaw kan. Saan ka nakasapulan, Maita? Jimmy, anya kakadi. Ape pagtalawan nak. Awan ang muka papanak. Pangasim ko mata di mo ramidin ti kastoy kanyak. Awanan mariknak apanagayat para kan ka. Ape kastamot ang tibagbagam. Gapo ka dita nakasarak kan iti adayo na pimpintas ka no bubingam siyak. Imbagmantam mom. Bumakat ka ngaminan, Maita. Isuarugyamon taging bakit ta pumanaw kan. Di mo ipilit ti bagim kanyak. Tasan kan apagan ano? Diyos ko, anya da ito ang napasamak kanyak. Kapilitan agtrabaho akmanan. Tapi napanaw nakmatan ni Jimmy iji palay na. Kunaklano agnanayon na napintas ti biyag ko iti sidong na. Ngamsaan mat kayam.
Awan laban ko kan kuana. Tasaan kami ang nagkasar. Iso ang maramid na lagta ti kay kayat na. Mayta, anya aramidem iti dayto a restaurant. Ni, Froilan, si kamat kayam. Kwa, dito ti pagtrabaho kita. Si kangay. Kap-apply ko lang. Diyak amo numaawat ako no saan. Kwa, ituloy tatag sarita no madamdama. Numalpas ti trabaho ko. Ang mga numakita naktipos ko. Kat ikatanak dito eh. Sige, Mayta. Nagsina kami kini Erlinda. Nailaw anak kami ni Tibabawnan na. Kat nasikugak. Saan kung nailimod kan ka, tapno ang mumti amin. No kasta? Anda na si Kugam? Wen, ngam nailaw anak lang. Tanabartag kami aduan. Diyak matan ang muno sa tino tinapanan na. Tawan ti kontak ko kan ko ana. Di mo sinapol? Sinapol ko. Tapang panunutak mo ti anak ko si Kugna. Ngam saan ko na nakita pa eh. Ay, oray siyak. Insukat nak mo tinubyok iti ada yung ubing ngam siyak. Narigat ikas na sitwasyon ko ita. Diyak mo. Nukasano amang rugiyak manen. Ti anak ta nga ta. Kumusta mat nga tan? Nabayagan na diyak nakitkita ti anak ta. Apay no agawid ta. Agresign ako ni ti trabaho ta agawid takit di. Inta kitaan ti anak ta. Adumanan customer, Lola. Wen nga raw dapok. Ala, yawat mo man day tayan ti barbarya. Tawan pagbaryak. Nay, adra tao apok. Siya kun lukatri daw, Lola. Kumusta, anak ko? Kumusta Regina, anak ko? Ha? Ala! Nanang kantatang? Ada kayo? Ala! Ay, kailiw da ka una yan, anak ko. Umay ka man tarakupan ka. Nasaya at mo tanagawid kayon. Maragsakan na akparay da pukok. Tanabayagan na sapsapulan na kayo. Masa siya nakankwa na tunggal damdamagan na kayo. Tamadlaw akailiw na kayo unayan. Ang man yan, tadiyo man la nalagip mo ta sinarungkaran. Uray na minsan la kuma. Pakawanan da kami kumananang. Agpada kami anailawan ka ni Froilan. Wala na. Nasulisog kami ti awis ti lubong. At nagbabawyaw mindag iti nagbasulan mi. Kat nakasagana kami amang sulnit iti ado ang nagkurangan mi, nana. Awan pagkamangan mi. Tanabayagan analako ti balay mi. Awan papanan mi, nanang. Iso ano mabalin. Makipagnaad kami kumakada kayo. Pinapintas yung matan ti balayo. Wain tada na ayat anang tulong kada kami. Nasyan kada kami. Tamo dati kasasaad mi iti apukok. Ngamdak sang gasat. Tapim mo sayan day dyan ang tulong kada kami. Nujak pampanunutan ta apukok. Saan kay kumangawatan? Gapo iti panang talikod yu kan kuana. Ngamawan mabalin ko. Tabumakutak matan. Jakon masikaso ti apukok. Iswa sige. Palubusan kayo nga agnaad diti balay. Ngampang nga asiyo ko ma. Asikaswan nyo na imbag ti anak yo. Amuyo magti kasasaad na. Agpakpakaasya kada kayo. Diyo kuman naramidan tinaramid yu iti kalabas. Maasi kayo iti anak yo. Nang runa nawa anak ton. Diyo kumabaybayan ni Regina. Ikarimi, nanang. Aramidan mi ti amin tapno makabawi kami kada kayo ka ni Regina. Wala na. Saan na maulit tinapasamak? Agbalbaliw kami.
Sapay la ko matamatakdaran nyo dagita akariyo. Da kayo ti numero 1 amang ipatag iti anak yo. Tada kayo ti dadakkel na. Nang runak ket kasjay ti kasasaad na. Kasapulan na ti pamatagyo ang naganak-nakan kwa na. Biyang ti tao. At dapay gundaway mong agbabawi, Andi. Mabalin mo pa'y asinaan tinobiyam. At ang napasama kiti nagbutan mi kini Jemay, mama. Saan pa'y mo't amasikong? Ha? Ubing ka pa'y ititawan mo a 25 anak ko. Agsapol ka pa'y ititrabahom sa kanto mga asawa. Mabuti nga, mama. Ang mga lumaagaw da tinubyak kanyak. Napintas ni Jemay. Adu dagiti agrayo ken kuana. Oray ko manupadam a professional Jenobiam. Ngam saan mo? Undergraduate mat nga rod. Agabala, no talaga nga ay atam ni Jemay. Makamo ka nga rod. Desidido ako ng mga asawa, mama. Kat, dumanon tayo nga rodan? Wen, mama. Tangay da kami ti aggastos iti kalay sa daan di kan Jemay, abalayan. Siyakmat nga rod ti mangatang, no sa dino ti pakaangayan ti kasar. Ha? Ijay balay mi ti pakaangayan ti kasar. Anya? Nga mabalayan. Saan tayo da kami ti rumpa? Nalawa ti arubayan mi, kan presentable ti balay mi. Komportable dagiti umay makidaya abalayan. Ha? Kitain nyo man mat dito'y solaryo. Nagbasit ti parangan nyo. Kan basit to'y balayo abalayan. Sana pa nakuyaw. Ngam ibagbagak lang ti agpaiso. Iso nga ijay balay mi ti pakaangayan ti resepsyon. May remedyo na ita abalayan. Mabalin mi apalawaan ti arubayan. No diyo kayat disan lang. Di oray awan ti kalay sa mapasamak no kasta. Mama. Andi, pimanawan ni Mama. Sige ta surutak. Anyamot kag. Adama gayam bas-bastos di agbalin akatuga nga manakaw. Ala, baybayan yun, tatang. Ay, jaklay pagaraw. Nangatong gayam ti pride na. Bayan nyo, kasaritak to ni Andy, tatang. Jemay, bayan tanon niya ti kahit ni mama mapasamak. Isu ti masurot. Narigat at tubtub nga rin ni mama. Diyak kahit agumura ka data. Andy. Pasensya kan Jemay, ha? Mawatan ta ko man ni mama. Oray italar. Ipagpagapumla ko man kanya. Sige. Makamuak to nga roden amang ilawlawag ka ni tatang. Pagyamanak, Jemay. Jemay, ibagaman mo't kadag iti partidom. Tasanda pa'y nga agbalkot iti karne. Tado pa'y tagsangpat asa nga ili. Ha? At ngamin nakita ka nagbalkot itay. Partidom day jay. Di tala makaura yan. O sige, mangan kayo lang, amiga, amigos. Andy. Jemay, sabay ko ma. Tamay rawang mo tigas dyan nga style ni mama. Kas dyan talaga ti pa nagsasauna. Prangka. Yung kiti, nasingpad man. Aklunak. Talaga maikawa ak Andy. Nam okay laan. Ipagpagapukan ka nga asawak. Itatanalpasan ti kasaryo. Agnaud kayo dito'y balay, Jemay. Tani Andy mo't lang timang tawid to iti daytoy a balay. Taiso ti buridak nga anak ko. Uwan, Mama. Ipakpakaw na ako na. Jak kayat ti sadot akabalay. Kan makita mo, no kasano ti kinaurnos kan kinadalos to'y balay. Ha? Awan trabaho ti anak ko. Iso asya, ti mangpakan ka na kayo.
Anya nga'y, agano sa ka? Tasaan mo't anak katumpong ni Andy iti professional akas kan kwa na. Agsapula kiti trabaho, mama, tapno makatulong hak. Anya kumatrabaho ti Sir Cam nga'y, katulong? Dito'y kalangan palay. Tauray tangdanan kang agtrabaho, tapno di mo mat ko na. Ha? Ang, apay aya masapula tangdanan kang agtalos. Aglaba ka nagluto dito'y balay. Kaya't ko ti agsapul iti trabaho, mama. Awan mo tinailepas mo. Anya kumatrabaho ti mastrakam. Di kagsayang iti oras mo. Basta siyak ti makaamoy ti kaninyo kini Andy ko nakmat. Suportaran kayo. Kumusta kayo ngay dito'y balay, Ipag? Nasaya at matla ka diti pan nakilangan ni mamakan ka? Uwan, Ipag. Madlaw anasingpet ka, Jemay. Iso asikala ko man ti makaamo amang paspasensya kini mama. Amok ngamin ti ugali ti inami, Ipag. Naturay. Okay lang, Ipag. Kabailak ti makitinunos ka ni mama. No kasta, aginaw ka, Ipag. Uwan, Ipag. Agtalon a bulan. Wow! Mayat Adanton ka, anak ha. Gat, ano san yun ati agnaad dito'y balay? Tapno adakad ka doon ni mama. Mababainak nga rudan, Ipag. Awan trabaho ni Andy. Awan mo trabaho. Ni mama amin tagas-gastos diti balay. Ay na, talaga akas na. Dagdag-dagat ni Andy ngagtrabaho. Napili mo diti trabaho na, Ipag. Ay na, talaga akas jay day di akabsat ko. Napili iti trabaho. Ti kayat na nga taa, kat agbalin adagos ang manager. Di na kayat ti agrugi iti baba. Ay, wen nga rod, Ipag. Kabayatan ti panagdan nami kanya Andy. Mamamwa akong nagiti ugali na. Nangato ti pride na. Ay, wen nga rod. Agpadadakin ni mama a high pride. Andy, agbakasyon taman mat iti balay. Kailiw ko ni tatang. Sige. Damagag pa ken ni mama no palubusan na ta, ha? Ha? No palubusan na ta. Nasayaan. Ngam saan? Please, santa ko mga ipilit, Jemay. Andy, saan ka kumamasaksakitan, ha? Saan ka kadi ang makadesisyon na siksika? Masapol nga ikamang mo amin kan ni mama? Jemay, ni mama ti provider ta. No saan nagapukin ko na? Saan ta namangan? No saan nagapukin ko na? Awan balay ta. No saan nagapukin ko na? Saan kumaday ta ti pagrikyaran ta, Andy? Sige, aramidam ti kay kayat mo. Saan akon amakibiyang pay? No kayat na ti agbakasyon, di iso lang ti agawin. Agbati ka, Andy. Sige. No, dahito ti katyo, mama. Saan mo akabisado dagiti tattao ijay lugar ta? Ang mga nadamang kursunada kan ka ijay, katanya pa'y ti aramidan dakan ka. Wan, ma. Adtoy, kwartam, Andy. Ingka matagatang iti kasapulam. Gumatang kay ti baro a pantalon, sapatos, kanda dumapaya kasapulam. Ha? Nagsweldo kan, mama? Wen, ingkag shopping. Igatangam tumat di asawam iti lipstick na. Tapno awan ti may bagbagan na. Nagdaerting pas ngayon mo anak ta, Jemay. Wen nga ron, Andy. Narigata na ka nang ipas nga ita nakalukulukmag. Kaingingas mo to'y apo ko, Kandi. Iso anatar. Kastoy ti rupam iti maladaga ka. Ha? Kasta ka di, mama? Wen, kastoy matla ti kinataer mo iti Andy. Ay, nebaglakit din tay malakan ka to'y apo ko. Ay na, nag-cute nga ubing. Ay, nakaay-ayat launay. Ay naadin ko, sumapol kan iti trabaho. Kani, addan anak yu kini Jemay.
Kasla nalipat akong tinadal ko mana. Jak samot may applyan ti kurso nga inturpos ko. Ay na, i-apply mo nga min kasanon no awan ni mama. Anya nga iti pangbiag mo iti pamilyam, ading ko. Saan ka kumaamang Ambat ama nang umapal ka kanya. Ha? Apalan nak, tasyak lang titultulungan ni mama. Ni, saan akas ta? Panangisakitar aramida, Andi. Sa anak nga umapal, taadamat panggadan ming agasawa. Biddo ti pampanunutam, Andi. Anya kumangay ti apalak ka. Sige, tatapoy papanak. Rumuwanak man. Anyam ti kabsat ko. Talaga adi na kayak ti paisuro. Kahit, kumusta ti pa nagsarak yu iti gaya mo? Anyat nagsaritaan yu, Jemay? Ay na, nakabakbak nangan tayo siya gayam ko lakay. Kat agdapay gayam resort kan restaurant nan. Kaya't nakatulungan. Agtrabaho ak kano iti restaurant na kas waitress. Anya? Agtrabaho ak, isong awawiram da anak ta, ha? Ay na, magagaran ako nagtrabaho. Di ka pa'y lamang namnama, Jemay. Tamagag pa'y matkin ni mama, ah. No umanugot ngagtrabaho ka. Bueno, saan? Anya? No agtrabaho, palubusam. Basta itad na ti sweldo na ka. Tapno at paggatang yu iti gatas ti apo ko. Kasano ngay mama? Diyak amo ti agaw awir. Di kagdanag. Manang danak iti mga awir iti apo ko. Siyak ti makam mo. Basta palubusam di asawam nga agtrabaho. Tapno at damat may tulong na dito'y balay. Hello, Jemay. Kumusta kan? Kaano ka nga gawin? Saan na ka makaawid? Busy ak namin, Andy. Di ka laka din makalangan iti trabaho, bakit? Saan na kami ka di akailiw itanak ta? Makumikumak. Awan day off ko. Sayang nga ti aldaw. Imbagak mo't kan kaano kayat mo. Umay kayo iti anak ta ditoy. Ta ditoy kayo nga agnaan. At the boarding house ko ditoy. Impakadakin ni mama. Di na kami palubusan, Jemay. Okay nga Rod, makamo ka. Sige tani, trabaho ak manan. Bye. Mabit lang. Hello? Andi! Oh. Tulong! Oh! Ha? Ni mama! Ang pingatan! Sika ka di ti anak ti pasyente, mister. Uwan, doktor. Kumusta ti inak? Ladingit ngam inaramid min ti amin na kabailan mi. Ngam saan mi nanay salakan. Nakarja ka restina. Saan? Saan namatay ni mama, doktor? Pangasiyo, ispalin yun ni mama. Ladingitan mi, mister. Ngam awatan tayo kumandi amin. Mama! Itatawanan ni Mama. Anya ti planom, Andy. Diyak ka mo, Jemay. Diyak ka mo. Ay, may kawa kaitan. Tawanan ta advisor mo iti amin na ganwat mo. Ha? Agsubli ak iti trabahok. Tamakitak katawan plano nga agtrabaho. Iso asika ti mga awir iti anak ta. Pagawidan tan ti yaya ti anak ta. Tawan ipasweldo ta kan kuana. Sikan ti mga awir iti anak ta. Tasyak tagtrabaho. Kwa, Jemay. Kinapudno na, agad adalak bayat ti panagtrabahok. Kat umadanin ti panagturpus ko, Andy. Anya? Nangato tarapaap ko para iti anak ta. Iso ngagpurpur sige akamang paadal iti bagik. Kat tangay awan narapaap mo para iti pagsayatan ti pamilyata. Agaw awir ka nga ron. Tapno maipamaysak ti agtrabaho kan agiskwela. Mano ti masapol mo, Andi? 2,000 ko manod na manang. Mabait lang nga rod ta mga ala. Pasensyakan manang ha. Awan mo't ngamin ti sa baling nga asitgak. No di si kalahan. Manumot ngamin nga agpaw iti ti kwarta ni Jemay. Agad-adal di asawam. Iso ang maawatam ko ma. Apay no sumapol kay ti trabaho. Tadakkel matan ti anak yun. Mabalin mon nga ibati dito'y balay. Uray taadda ti katugangak amang bantay kadakwada kadagiti anak ko. Saanin manang? Kahit kung ipamaysa ti atensyon ko itanak mi. Sa nabali, ta makagraduar ton ti asawak.
Makasapul to itinatalgad a pagtrabahoan nan. Anya? Apay nga itakalaan nga agaw, Jemay. At sa bala pag-aawidam. Anya, unay matintikas ta pa nagsasaom, Andy. Nagalas ti pagkitkitaam kanyak. Kasano? Tunggal umawag akin ka. Kanayon ka ngagdardaras. Kan manmanong agawid ka. Makumikumak nga rod, tao madanin ti pa nagturpos ko, Andy. Jak pa dyan. Pagpampar mo ti panagadal mo. Gamamok. Agdang lalakin. Ay, nabanuga ka nagbiyahe. Kaya't kung tagina na. Awan oras ko ang makirinikirkan ka. Tawan kinapudno dagita nga ibagbagam. Mapana ko nandi, di mo baybayan ti anak ta, ha? Awan ti pumanaw, Jemay. Ni, abay ngay. Kasanon ti trabaho? Di pa nagadal ko. Agsarden ka ngagtrabaho ka nagadal. Agtalinaid ka lang dito balay. Tapno mabantayan ka. Umadanin ti pa nagturpos ko, Andy. Basta di kan agsubli iya sulad ko nak. Di nakpagpungtudan eh. Nagtali na anak diti balay. Adda nga ro di pakan mo kada kami iti anak ta. Adda kanan tayo? San ka pa ilaan nakaturpos iti panagadal mo? Ngam natangsit kan, Jemay. Nakarakaron tun ti tinatangsit mo na professional kan. Iso nga agsardeng kalaangan nga eskwela. Ala, di ka madanagan. Jak baybay anti anak yo, Jemay. Ken siyak ti makaam nga agpalawag iti kapsat ko. Ay, agyaman nakipag. Sana bali. Umadanin ti pa nagturpos ko. Basit lang nga anosan. Asino ti babae akadwam dito'y balayo, Andy? Kasanon no maamuan ti asawam tar aramidam? Awan lang arod trabaho mon, kastapay la ti aramid mo? Awan mo't lang hindi patagugin ni Jemay, mana. Amok, isok-sukat na kung dayjay. Iso nga isukat ko mata, tapno patas. Anyan ti kastapa nagrasrason mo, Andy? Agpanunot ka man mat itinasayaan? Nagsingpet di asawam, ngam pagatapam iti madi. Basta patas kamitan, mana. No kabailan nak na isukat. Kabailak man. Ha? Oh, naklaat ka nakakita kanya, Andy. Oh. Di mo ninamnama ti isasangpet ko. Kwa, Di kagsaray ti dalan ko ta sumrakakon. Kwa. Amok, adda ti babaim ti balay. Iso di na kaya tapas trakan. Apay, di mo kaya't ngagkita kami? Di kagdanag. Saan ka mang riribok? Awan ammo ka nagbasulak kan ka ngam no apay nga aramidam ti kastikan niya, Andy. Aklunong ngaminan nga at lalalakim. Di mo ipulagin ti aramid mo kanyak. Awan pamanagnag mo iti dayta nga ipagbagam. Nagsakit ti aramidam. Iso pumanaw kami ni ti anak ta. Itad kunti wayawayam. Ulitag, saan kayo ariribukan iti babaim? Umay kula ang alaan dagiti kagawa kan ti anak ko. Natangsit kan, tadang trabaho. Alda sigurong padam a professional anang sukatam kanyak. Sawam ti kaya't masawan. Basta siyak, nadalos ti konsensyak. Tawan madingar aramidag. No kasta, nawayatan Andy. Awanan ti pagbutbut nga. Tapi manawan ti asawam. Wen Grace, katsabay ko ma. Tadikan tumawuma kanya ka. Di magtupanawan. Saan to apulos, Andy? Ngamin, libre ti pag naadak dito'y balay mo. Saan ako nga agabang iti pagyanak? Oo na. Isungag trabaho ka lang tayo, Jack Club, wan. Di ka pumpanaw ijay. Tani, awan pang gadak. Wen, di ka madanagan. Ta iti din nam ti pagbaketak, Andy. Agkadwa ta aginggat ingana. Kumusta ti trabaho manak ka? Nasaya at matatang. Nagsweldo akon. Iso agimata nga kiti kasapulan nyo iti anak ko. Anusan nyo ti apo ko yung atan eh. Jakmat mabalin nga ikuyog iti ayan ti trabaho. Ay na, awan problema iti dayta. Nasingpit sa bukop. Iso na lakabantayan. Aywan, kumusta nga tamutan yan day? Ay, jak amo tatang. Awanan damag ko kadakwada iti babae na. Ay, kasi ka nga.
Ang mga nuwada mo tinobyo anak ko. Awan tatang. Jak mabalin ti makinobyo wano makiasawa manan. Ngamin, nagkalay sa kami ka ni Andy. Lukasta, adapay laka dinamnaman ande. No bilang agsubli maningking ka, anak ko? Kwarta man, Grace. Anya matan, si kalaakan na yun ti dumawdawal iti kwarta kanya. Imbis asya kumati ikam iti kwarta. Saan? Tabaliktad mo. Kahit si kaharot da trabaho na. Hay, makauma ti kastoy. Maturog mangan laang ti ammo nga aramidan. Dumanawat ka pa iti kwarta. Si kamat ti agtrabaho anday. Ay, masadutak. Di naktupay pagtrabaho anday, di mama. Si kantulaki di mo tayo. Makaamu ka iti biyag mo. Manang, saan ka di ngayon imay ni Grace dito balayo? Ay na, di mo sa pulin day a babae. Ta nakasarakan iti lalaki amang ikasarkan ko na. Ha? Apay, di mo pa'y nadamag aya. Kat no addan sa bali ang nobyo na. Kat damag ko atulagan dan ti kalaysada. Anya? Awanan ba inday di a babae? Manang lilaw gayam. Ay na, adin ko aya. No di ka agbalbaliw, talaga pagpapanawan da ka dagiti babae. Sika ti lalaki. Iso asika kumatirumbang amang pakan iti asawam. Saan? Taisoda magtimang pakan kan ka. Asino nga iti makaano si iti danam no kasta kalatan ading ko. Agbalbaliw ka kuman. Apeng imay ka. Anyat masapul mo, Andy. No ti anak ta ti gagaram, aday jayan datatan. Ije ti pang sarong karam kan kwa na. Naggapo ako ni JJ May. Imayak, ta umayak agkid daw iti pamakawan. Kitsapay ko ma, ta mapakawan lang. Ikarik, agbalbaliw ako. Sulnitak ti ado nagkurangak kada kayo itanak ta. At damastre ka katrabaho. Agtrabaho ako ni Timabit, Jemay. Napinta sa damag dayta, Andy. Nasaya at unay. Awatin na ko mga roda. Taurnusin tanti amin kadata. Ipagpagapumla ko man iti anak ta. Lading itak. Ngam jakon maisubli ti sigod ariknakan ka. Gapo iti nakaro apan ng paspasakit mo kanyak iti kalabas. Iso sorry. Ngam di ka madanagan. Tanawaya ka lagta amang sarungkar iti anak ta. Basta jakon kayat ti makisidnobyan kan ka. Kat sapay ko ma, tamaawatam dayta. No kasta, agtrabaho kan, Andy. Awan mana. Awan napintas apagtong palak. No jak agtrabaho. Una, nasaya at mata na panunot mo dayta. Awanin mangbiyag kan ka. Isong agtrabaho kan. Awan mana. Kat pagtrabaho ang ngarod, ading ko. May sa pabrika mana. Mangrugi ako nindon bigat. Ay kat nasayaan Ngem, manang. Pabuludan lakman ba iti kwartam. Bayadak to nagsildoak. At ang amin papanan mi kadagiti barkadak. Asino abarkadam, dagiti padam nga arta. Ni manang mo't. Papanan nyo ay ha. Ag-outing kami manang. Ipapas kong ti ag-happy-happy. Tagtrabaho akon inton bigat. Pare, hindi mo bardasan ti agpatalaya. Nabartag ka ba eh? Pare, namasabat tayo atak. Tutan na! Ay na, ading ko aya. Naimbag ta saan ka nairaman kadagiti natay akakaduam. Wanar, marang. Iso na lang na. Saan ako na makabag na? Tanader-der iti sa... Wan nga ron. Una yun ay ading ko. Sa lupa yun, nagharap ako iti biyag. Manang... Diyan ako na makatrabaho. Tayo nautil ako. Ading ko. Agbabawi agitan. Ano ko mata nagtrabaho ako pa ilili. Anda ko manurnong ko.
Nukano pa yung makatrabaho akon. Gusto ibutin. Tinagtong pala. Marang. Biyag. Di tao. Ala, bumangon kay ditan, taagdigos kayo, nanang. Ay, manjak, malaminak. Sikan natin agdigos no kaya mo. Agdigos kayo, tanaangdod kayo. Sa anak nga ng road. Sikat na ang road. Iso sikat agdigos. Saan man anatang kanti ulo yo? Bumangon kayo ditan ko na. Tani, bumaaw man nandiyan na ipapudot apagdigos yo. May sa. Manjak nga road. Kaya't mo amataya kaon. Ang bumadyak kaya't agdigos yung pilitan na. Digos na ka na, yunan! Masapol nga inal daw ti panagdigos mo. Tanaglaka ka nga umangdod. Mala, bumangon ka ditan. Tadigusan na ka ni Mia. Oo, manjak! Duray awawan! Manjak, nukunak, manjak! Nita, bumangon ka ditan ko na. Nagtangkan na talaga ti ulong abak-baktan. Ay, matayak lain! Matayak ko! Ang tugaw ka. Siya kung di ba ayaw ko ni Lola. Mapantay yung isipapangan niyo. Digusam day ta, Diyak kayak tinaangdod akabalay. Di nagdigdigosan awan. Ay namatayak no agdigosan. Malamina ko. Wan, di kayo madanagan, Lola. Saan kayo adigusan? Ngam labaran kayo, Wan. Ah, Di kayo madanagan. Ta medyo napudot ti panglabar ko kada kayo. Aglabar kayo, tapno na banglo kayo, Wan. Uy. Ay, papanantaya. Mapantay di sintraw. Tagumatang iti pandesal. Kaya't yung ti pandesal? Uwin Alaman na iti guwaba jil. Ala nga ron, aglabar kayo, Wan. Tapno na banglo kayo. Ayan ni Lola Mia. Nakaturugan, Nanang. Tinaturog ko, apaman alinabara. Apay, di mo dinigos. Di na kayat, Nanang. Kaasimat ngamin no pilitak nga agdigos, taag sangit mat. Ay, makapasuron day talo lang. Nagangdod lang arudan, ngam di nakitin kaya tagdigos. Naglaka abumangsit tipungan kan ulas na. Sana bali, Nanang, tasino katakon tibado na. Makapasuron mat ngamin dagiti kakapsat ko. At dadaaminan iji abroad. Iso akapilitan asyak ti mga sikaso kankwana. Ala, sana bali, taada akmat akatulungan nyo, Nanang. Jak baybay-an ni Lola. Kan saan na bali, tabinulan mat nga agpaw itdaan ti kan angkal iti kwarta ni Lola. Ay na, saan amabayadan ti kwarta ti panangas asikasok iti inami? Awan balor dayta. Iso anayunan da kumamat ti ipawit da. Lola, inakon ag-eskwela Agbati kayon dito'y balay. Sige, lalay ngam ti ag-eskwela. Apok, tapno say kati kalaingan. Wen, Lola, iso adi kay agsaksakit, Wan. Tapno maatendaran yun to di graduation ko. Wan, sakto ti mangisabit iti medalya, Wan. Wen, Lola, awan problema. Sige mapana ko, Lola. Yala, anak manditi danom, anak ko. Apay, baldado kayo aya. Kabailan nyo ti mga laiti inuman nyo. Saan amasapol ayal alaan da kayo. Sige nga, Rod. Ala, agawaan nyo, tagdigos kayo. Digos manan! Basta sao ka mata babae. Digos, tibagbagam.
Agdigos ka no kayat mo. Sika ti agdigos ta na ang dod ka manan. Naglabar ka lang idikalman. Isong agdigos ka ita. Manjak! Ang talawak no pilitin na agdigos. Amo manabasa ti danong pagdigusin na. Ay basta, agdigos ka. Saan ati kay kayat mo ti mapatpatulo? Manjak! Malambina! Saan man anatangken ti ulo yo? Nagangdod kayo. Masapol nga agdigos kayo. Tasukatan nyo tabado yo. Basta manjak! Umay ka man! Anay ko! Nasakit di, bakit di mo masmasan na? Kayo! Ala, mapantayo ijay pa nyo. Ipisok kayo iti drum. Yung natangkan ti ulo yo. Apay apilitan na kagdigos. Kadyak yaron kayat. Agdigos kayo tapno bumanglo kayo. Tani adda bisitak no madamdama. Kababain no adda maangot na anaang dod. Ha, didak ibabain nanang. Nanang, nakagraduara kon iti koleyo. Wan nga rod, anak ko. Ay na, kamaudyanan na. Naragpat mo matlaang ang tiarapaap mo, Mia. Wan nga rod, nanang. Ket agyaman ak iti sakripisyo yo. Tauray agmay sa kayo anang isakad kanya. Tapinanawan na tayo kat nga rod ti amak idibasitak pailaan. Napagadaldaklat na. Agyaman akmat, anak ko. Tainggaad mo, ti panagadal mo. Nanang, naibagamit siguro ni Uncle kada kayo ti plano na. Ti panang tulong na kanyak nga agabroad. Ay, apay. Kaya't mo kadimot ti agtrabaho ijay abroad, anak ko. When dakdakil ti sweldo no ijay ti pangipakatak iti inadal ko, nanang. Ay, ala si kangarot ti makaam mo, anak ko. Iso na laang ta maikawa ak apanawam. Maikawa akmat amang panaw kada kayo kin ni Lola. Ngam kapilitan, nanang. Tapno maipaayan kayo itinapintas a panagbiang, nanang. Lola, panawan kayon kin ni nanang dito'y balaywan. Agbati kayo dito eh. Apay ngaya pumadaw ka, apaw. Awan ay di babaon ko nga, apaw. Awan di mga prositi bukod ka. Alam, di kay ang sangit, Lola. Agsubli ang tumatlaang inaklag trabaho. Ano addanton kwarta, agawid akton. Taintay to agpasyar iti agduduma alugan. Urayin nyo ti panagsublik, Lola, Wan. Kaano nga'y? Mabayag siya, mait. Mabiit, Lola. Basta di kay agsaksakit, Wan. Mangan kayo iti husto nga oras. Kandi kay agbanbanog, Wan. Wala. Ay na, awa na. Di magipatpatag kanyak. Panawan nagmitan, apog. Agsubli akto, Lola. Basta urayin nyo ti panagsublit. Mangan kayo anaimbag. Tapno na pigsa kayon tulat na amasang patak. Inton agbakasyonak. Oy, nanang, bumangon kayo ditan, aldawan. Ay na, aldaw kaya man. Napuyatan nakngamin. Diyak nakaturturog. Parbango na, hindi makaturog ak. Bumangon kayo, taing kay agdigusan. Ay badyak! Si Kadagdigos no kayat mau. Naangdod dito'y sila Jo, ing kay agdigos. Nasakit ti bagbagay. Kad makauy-uya kaksa. Ay nagpambar kayo manan. Bumangon kayo kit din, ing kay agdigos. Badyak! Si Kadagdigos no kayat mau. Nito umay kayo. Di na kulo din na!
Unay ka magdarit! Natangkan tumit si ulo yo! Kastoy ti kayat yo! Timaguyod-uyod! Ano? Darasin nyo at nyo makadigos kayon! Anya taramidak manang Rufa. Pa-extensyon aktibasit a kwarto dito'y banda ti kusina. Uray dagita saan ang maus-usar a kayo ti aramatemon, Luis. Uray sinsinan, basta malpas adagos. Pangusaran nyo aya. Bodega wano balay ti asaw. Pagkwartuan man ni nanang, Abay, awan kwarto na dito unag aya mana. adda ngamhay, grabe ti kinaangdod na. Uray agdigos, naangdod metlat na. Hay, agat bakit lat na. Nunagadun tumatiyak apros na iti bagpagina, nagbangsit. Ay na, gagangay ti bakit amanang Rufa. Amin tayo, mapan iti kinabakit kin kinalakay. Iso maawatam ko maninanang mo mana. Ay na, makaawat akmet, ngam nagbangsit nga rod. Sabali ti ang dud na. Hay, tsak makaanos. Iso adito'y manlaangan nga kwarto. Kinadlaw ko anauyong ka kininana siling mana. Bugbog kawa mo ninanang mo. Ay na, kasano ajak bugkawan, kat natangken mo ti ulo na. Ay, good. Awatim lang na. Tapasit siguro ti panagbakit ng dayday. Ang mga nukabaw ng tiladuma. Ay, awan lat aanusak no siya. Apay, di ka mabutag. Nga ang mga kastang tumag daramidin di anak mo kin ka inton bumakit ka. Ay na, awan ti bubut nga, tanasingpot di anak ko. Di nak tumaiturad a pasakitan. Pat ganak unay ni Mia nga anak ko. Dayta ti may pasigurado kan ka, Luis. O anya, kayat yo to'y kabarbaro asilet yo, nanang. Napintas may naparier. Ado nga minti pagsarkan ti angin. Ado nga minti giwang na. Mayat, pariskaw. Wan, tapno saan ama ko bong ti ang dudyo. Manipod ita, dito yan ti pagkwartuan nyo. Ken dito'y matan ti panganan nyo. Mangala kayo iti kanan nyo iti kusina. Tayo nyo dito'y. At dalamisaan nyo dito'y. Iso ad ito yan ti panganan nyo. Nawatan nyo. Huwan, anak ko. Ala, ingkay nga rod agdigosan. Aday ta ka ba din ako na? Kanag sa o ka digos ti magbagam. Apay kayat mo amataya? Makaamo kayo. Agdigos kayo man kansan. Ayos lat na. Uray ta nailasinan ti kwartuyo. Saanan nga umangdod di taunag. Taadayon to'y sila Diyo. Nanang, ingkay man gumatang iti sibuyas. Masadotak amapan iti store. Ay, huwan ayan ti gatang kaw. Atoy. Isubliyo ti barya Makatudod sa amin. Ay nasaan? Inton malumpay nga agtudo. Ala, ingkayon, tani, agluto akon. Huwan, anak ko. Ala, ay sus, agtudo matay na. Ay, Ang tutulong, yung pumanagnaka. Ay, apay nga, awan pa payong mo nagkapuak di ta store ka kay nabutan akmatay na. Sus, nabasa ako. Kung nagkabing nagtudo, ko na ni Rufa saan? Ala, ubakan. Agkuyog ta, manang sila. Saan? Nabasa ako na. Ay, nagdigos ako na di na oras. Mala, agawid ka karutan, tayong kaagbal na umarang. Ay, saan? Malambinak. Nabarang matan, anak ko. Nasakit ti ulo. Di kay tumet nagbanlaw idinatudwan kanyo. Anya ngay, di agsakit kayon. Hospital na ka na yun. Saan? Ay nasanan, gumatang aklaangan iti para gurigor nga agas, taiso ti tumarin nyo. Nanang, manganan. Nanang, agreeing kayon. Ingkay mangalan iti kaninyo iti kusina. Nanang! Apay ang naglamiis ni Nanang.
Saan samutan nga agang angas? Anyan, tasanan ana oray ni Lola ti panagawit ko nanan. Natay matan. Wen nga rod ngam bakit nga minan ni Lolam? Talaga siguro nga ijay laeng ti pagpatinggaan ti biyag na. Wen nga rod, nakakaasimat ni Lola. Kasanungay, awanan kat kadwayo dito'y balay. Nagsubliak man ni Jabron. Awan problema, kabaulaktag may maysa. Napigsaak pa'y anak ko. Uncle, gimatang akong itilugan ko. Tapno saan akong abumulbulod itilugan nyo kini auntie. Gimatang ka pa lang. Saan mo tamaws usar tayo may salugan? Kababain mat ngamin kada kayo, Uncle. Sika talaga. Ay, ala, husto mat kitday. Tapno adan kabukbukudam alugan. Kaya ada pa kakit kita amit isweldom niti abron. Wen nga rod, Uncle. Ngamle, aganan kay ti panagmaneho ma kaanakan. Wen, Uncle. Hagyang anak, tagtagainap lagayam. Kunaklano agpaypay sunday di apasanak. Nagalas at tagtagainap. Kamkamaten na kami kanukampay iditidakkel adano. Kadwa kanu ti anak ko. Ano yan? Di cellphone ko. Adam gaya miskol di anak ko. Nakaturog ak siguron idi umawawag. Ni kabagis ko ti umawag. Hello, kabagis. Ay naman ng rufa, Lumia. Ha? Apay ti anak ko. Nadisgrasya ti kotse namanan. Natayan ti kanaka. Anya? Saan? Saan apod na dayta? Pangasim! Ibabawim timbaga-mading ko. Saan anatay ti anak ko? Natayan ni Mia manay. Yawit pintimang kay na iti kabitan na panawag. Saan apod na dayta? Mia, anak ko! Itatanay tabunan ti kaanakat. Mabati ka manan, manang. Agsubli kami ni abroad ka ni Manong Fred. Ala, aganaan kayo akanayon, naroy ading ko. Urasi ka, amanang. Di na ka kumapay panawan ngam di mi mabalintag bayag ni ti Pilipinas. At agur uray at trabaho mi ija abroad. Wen, maawatak ading ko. Sarabale, ta binilin ko lagi ti kakaanakam. Nga isuna ti mangkadwakan ka ditoy. Narigat mo at nagmay-may saka. Nang runa ket bumakit kamatan. Nakaumay ka mo, jay ka nakan. Wala, tanakapsot kayon. Awan mga sikaso kada kayo diti palayo. So nga umay kayon agna di balay ko. Ay saan? Dito yaklatan ka nakan. Sana mabalin. Siyak ti untan lagi ti kakabsat yun, mabaybayan kayo. Saan ko maanatangkan ti ulo yun, ti? Ngalan, aging paki kayon, ta umakar kayo ni balay. Ta ijayan ti pagnaadan nyo. Mayat kayo man, no saan. Oh, anya pala ang timulmulagatan nyo, ante. Mangan kayo na. Apay, anyat kayat yo. Igawan da kayo pa iti kanan nyo. Apay, inutil kayo na. Awan ka di tinatang amasida, baro. Pasig nga minakarni, tigat-gatang amasida. Yan, nagpili-pili kayo, di kayo mangmanganan. Amoyo lang aruda na jak agsid siday tinatang.
Agmula kayo ano kaya tiyo? Tapno adda apitin nyo anatang. Ay, agawid ako ni Ijay balay ko, kaanakan. Awanan ti awidan nyo abalayo, tensaldakon. Anya, apay nga insalta mo na, Ijay. Wala ta kasapulak ti kwarta. Tapno adda igatang iti karne asidan nyo. Kanuan kaya, agdigos kayo man. Nagangdot kayo. Apay, di maangot ti payod yo. Agat bakit kayo asa na maawatan? Ay, malaminak mo't baro. Basta digos kayo, tanagangtod kayo. Sige, tadapay pa panag. Aginaw kayo ton. Kung aglaba kayo, inton madamdama. Anyan, apay man amin na natay adagos ti anak ko. No si bibiyag kumapay ti anak ko. Iso kumate mga asikaso kanya. Katpatya kadinak marigatan iti ungat kan trabaho. Nauyong ti ka nakakanya. Pilitan nakpay ngagtikos kat malaminak nga ron. Ay, malagip ulakat nga ron tayo tinanang ko. Kasto'y kayam tirik na ti bumakatan. Nalaga amalamin. Kat numabalain, tiyak kaya ti agtikos. Pinilpilit ko itiday dinanang agtikos. Isumat lang apaan na. No ibagak nga agdikos iti. Tatalaga gayam analaka malamin ti tao. No lakay wano bakatan. Makonsensya kita. Gapoy tintrato kinikid ni nanang. Pakawanan na ko ba, Diyos ko. No nagbalinak anatang sit nga anak. Diyak man laim parik na ti pamatag ko itiday tinanang ko. Kabayatan na si Bibiyapay. Kaya't ko asulnitan tinagkurangak itiday tinag. Ngamkasan mo. Awan matan. Nabayagan anatay ni nanang. Malagip ko lakat nga rudan tinaibagay iti maysa akarro bakanya. Abay, di ka mabuhay. Kamang ano kastanto, mataramidin di anak mo kan kain, ton bumakit ka. Ay na, awan ti bubot nga. Tanasingpat di anak ko. Di nak tumaiturad apasakitan. Pat ganak unay ni Mia nga anak ko. Dayta, ti may pasigurado kan ka, Luis. Apitag siguro itan, di ko nga tinaramit ko iti na. Agpay sugayam day jay. Doay niya tinaramit mo iti kalabas. Apitam tumat iti masungan nga alaldaw. Dupay saan ati anak ko mismo ti mga aramid iti kastoy kanya. Diyay mat ka anak ka. Pakawanan na ko ma. Diyos ko. Biyag ti tao. Apay ay akas lang napatpatagkan ka dagiti barkadam. Ngamda kami iti anak mo, Mark. Anya ka di mananda kita nga ipagbagang bakit. Napanak lang mat iti ayan nakasinsin ko. Tanagawis da. Anya tinagdumaan ti makan ijay kan ditoy? Tanakipangan ka pa'y ijay? Ay na, bakit? Saan kumamat akas ta? Birthday ti kasinsin ko. Nagsasabatan mi matla ang layjay nga kakasinsin.
Saan ka nga inayaban? Gabutasan ka mo't amakipangan, nukas di nga ayabanda ka. Sa bali pa yung mapanunod da. Papay ang nagrigat ka nga maayaban, pandangan. Oo, nagadukat arason mon. Di ko namkit di, saan kami anapatag iti anak ta? Saan man atila ibagbagan bakit? Maturog talangan. Tado pa'y ti trabaho iti garden intong bigat. Kasta, dayta ti paglaingan. Dayta maturog no ammom nga agong ungata. Ket, anyang aruti kaya't mga aramidat nga eh. Awan! Papanam. Agawid kami ijay ayan dananang. Rabrabiin. Apay akasta ka aya. Awan bibiyang mo, gaputad dinak matla ibibiyang asawam. Anya? Mark, apay nga yakas lawan da bakit mo dita balayaw? Awan da nanang. Nagawid da di probinsya. Apay, ada parikot yung aya. Awan, napandala nagpasyar. Tamaburing da kanon dito. Kastaya. Sige nga ron. Nadamag ko lang ata kasla manungal daw na jak nakita. Kung nakidi no ada parikot yung agasawa. Awan, nanang. Kumusta ba kahit sukunan kayo ka din? Saan? Diyak kayatin agawid kita. Sikaman. Sige na. Umaya kung dita, tayawid kayo. Manungal daw yun dita ayan dananang. Aging gaadinak patpat yan. Saan kami nga agawid iti anak ta? Anyaya te kayat mo bakit? Saan ka amapan makiin-inom iti uray sa dino? Di bakit may? Sa anak mo't ngagbarbar taklaw na ya. Pangpaikatlay ti bannog ti pampamayak. Ay saan? Nukas ng tumat lang ang tirason mo kanya. O di uray saan kami nga gawang mo? Sige manlangan bakit? Karik, sa anak amap-mapan, kadagiti di mo kaya't apapanak. Nasaya. Oh, anya nga rod, sukunan kayon. Sige nga rod, umaykan. Rumuarak bik bakit Inak mga lang iti bagas. Tani, naibusan ti bagas tayo. O sige, ngam ne. Ngam di ka manan agbayag ija istora. Wen, bakit? Ala, mapanak nga rodan. Sigamat gayam day ta, paring Mark. Wen pare, umayak man mga lang ti bagas. Adda ka nung amin umay abagyo. Narigatan ti maawanan ti maisahang na pare. Sigurado nga awan to ti magatangan no napigsa ti bagyo. Ay, gat mo na. Talaga may atlat tatay nakasagana ti amin, pare. Wen pare, nanaason. Mga lakman iti may sakaban na bagas. Ay nabaraw, awan pa'y jayag deliver. Kasta yan, nana. Wen, naipusanak ngamin iti istak. Iso ang nagpa'y deliverak. Sika ano urayam. Ay, kawan sa. Urayak sa langin. Tani, imayak mo't la dito isturan. Agam asidag nga tan, nana? Wen ko namat jay mawag nga ag-deliver. Asidag ka no. Sige nga rod, nana. Urayak latan. Ay, no, pag-ururayan pare. Umay ka pala dito, ita. Makitagay ka basit. Sige lang, pare. Inton maminsan ton. Umay kakit din. Saan ka mat ngagbartak? Pag-ururayan may jiga tayo ngayon makunam. Kas kamat lasab sa bali, pare. Sige man langan, pare. Ay na, nakapasuron. Ayan mo, Mark. Apay asan ka maawagan? Ay, talaga padang sanak day ta, Mark. Ha? Makita na. Ibilin ko ti anak ko kininanang. Tainak surutan ni Mark. Sana bali, ta nakaturog mat ni baby. Nanason, mabayag ka di pa sumangpit ya order yo bagas. Ay, wala baraw. Ay, isuday tan barok. Sige, ingkabangalan iti may sa akaban, ta idiritso nga ikarga ti talukan mo. Wen man nga rod, nana. Mabitla ang orayong pa'y day ti bariyam. Soblyak tulatan, tayo nakpa ikarga ti bagas. Ay na, talaga nga awan matungtong palday tamar akarina. Nagaramid manan iti pangguraakan ko na. Ay! Pero nana, tinakon. Ay, sige, baraw. Talaga nga awan pa nagbaliw mo si Kamark. Anay ko, di mo mo't ibaot ti payong kanya ka bakit? Oh, makilam, agat arak ka. Saan abagas ti
gagaram ditoy, no di kat umay aginom iti arak. Inuray ko nga minjela ko ni Nana aso na bagas ta na ibusan da. Kaya sangkot da. Ulpod! Ala, gawin tata na kababay. At datapay mo. Awan tirumbang na ibain ko! Sa anak-anak kababain, tawan madi nga aramid ko! Sika tirumbang nga agbain, gapo iti aramid mo! Pag-aayat mo ti umay agis istambay ditoy! Uray amom nga adda anak kan asawam nga agur-uray kan ka! Bakit? Ay, kira pala sang kwaya. Pudno day taimbaga nila kay mo. Inuray mi pa'y asimang pat dagiti lakok abagas. At dayta, nag-deliveran jetra. Makita ba? Ay nanana, saan kayo amakibiyang ditoy? Taapat ti agasawa daytoy. Uray kabagyam ni Mark. Awan karbangan nyo amakibiyang. Nanang, agsina kaming dita anak yo. Na, apa yan? Anyat mapaspasama kan. Basta agsina kamin. Ipanaw kunti anak ko, itamat laang. Ay, mabit madlaang. Ibagayo man kanyak nga niya ti mapaspasamak ka na kayo. Mark, anya ka diti parikot. Kwa, Nanang. Oh, makita yun, Nanang. Saan ang makasumpa? Gapot na amo na nga dabasol na. Balasang ko, mabalin ka ding agtugaw kapay. Agkalma ka base. Sakan to agsao, tapno maawatak ti mapaspasamak ka na kayo. Ay, nananang, no siya, awanan ipalawag ko. Dayta anak cute kasarita yo, ha? Ay na, Mark, anak. Apa yun? Awan, Nanang. Adala basit abanag adimi nagkinawatan. Talagang agsina kaming tatang. Saan ko na kayo ti makisinublan pa ni Mark? Naumakon. Anya ayat ti parikutiyaw. Tunggal anda diyo pagkinawatan, nagawid ka dito'y balay. Maumak iti asawa din na amo ti prioridad na. Maumak iti asawa at tila mapanagtamtambay ter aramidan na. Imbes ada kami iti anak na ti kabanding na. Ngam saan mat? Nukas di ngawan trabaho na. Dagiti barkada na wano kakasinsin na ti pag-aayat na apapapanan. Anya, apay akasta ti kinalampay mau. Kanunay mo eday taarason mau. Amumait alalaki di asawam. Normal lang day kada kami alalaki. Tinapatag. Saan na kaya baybayan ti asawam? Saan na kayo abis-bisinain? Kaya no anya pa'y di ta kina-irresponsable. Kasta tinapasabak idi kalman, Carmine. Ay, nagalas ti ugali di ipag mo. Sinong basong batan nakit din, katagpalpalawagak laeng. Jacqueline, pagaro pa kastagayam tararamidan ni ipag ko. Uwan, Carmen. Papawi ko na ng pilit ka ni Pare Mark ang makitagay. Payat ti panagururay na iti pagkatangan na iti bagas. Ado kami ang nakakita iti inaramid na kin ni Mark. Amok ang nabainan unay ni Mark gapo iti inaramid ti asawa na. Manipod idi nagawid ang naggapo dito eh. Saanan ang matagtagari di kabsat ko? Anya? Jesus, dahil tatin narigat. Lalaki ni Mark. Ay, ipaglakit diya. Tama nagtepal. Kahit di nadangran, di bakat na. Ay no, siyak dahil diyay. Dinanog kong ti asawak. Anya? Unay matlakit din dahil siya nga ipag ko. Barang agsubli matlaang ah. Ay na, nalabas ngamin diyay ipag mo, Carmen. Isupay lang tinakita ka kasi iti ugali na. Istrikto launay. Awan delikadesa na. Di na pa'y pulos ibainan mo't ya asawa na. Wan nga rod na ason. Ni mat kira ti lumabas diti balay. Di pa'y tumalyaw ka nakita nakmat itay anak katakder diti arubayan. Papanam ipag! Ita balay manang. Nasayaat mo ta nagawid kan. Ape adi mo kadwa ti kanak ngay. Imbatit kini tatang. Umayak lamang alay ti kawus mi iti anak ko. Sige. Na, mga iti kawus na.
Anya ti kayat na asawan. Di da kumamot panawan, Kira. Pangasim. Basta, manjakon. Nakapangedeng akon. Awan ngamin matakderam akarim. Isong agsinatan. Jak bating gagara ti pan nakaladaw ko ang nagawid. Agkit-kit daw ako hindi pa makawan. Sorry. Awanan, Mark. Naladawan ti amin. Agsinatan. Alaak amin nun akawus mi iti anak ta. Ket saan kami nga agsub-sublipay ditoy. Anya? Awanan. Pinanawan da kung dagiti aginak manang. Nagrabaw arason tinangisinaan na kan ka. Saan maundas arason day chay? Awan ka nung amin mataktak darak akarik manang. Ala, ingkay aywan. Amangan magpaspasugnod lang. Amangan no kayat na tagpayayo kan ka. Adun adaras nga naramid ko dayta. Ang talaga di na kung pagan ano manang. Di na pa yan kahit ti makisarita kanyak numapalin. Anya? No talaga di na kan kayat. Di mo mabalin nga ipilit ti bagin. Awan kamat mo kan kuan na. Tasaan kayo ang nagkalaysa. Nakababayin kan ka, Kira. Kanayon na kung may lablabaan. Wala, taisupay nga aramigan. Nagagat ka talaga. Nagasatag balin nga asawam. Uray mat si ka Bricks. Nagasat mat ti agbalin to nga asawam. Tanasingpat ka abaro. Saan ka akas kadagiti daduma ditang arte. Bulakbol, kan nagado ti bisyo da. Sika kat awan bisyo, uray may sa. Madingamin ti bisyo. Dadadahilan na ti salulat mo, Kira. Apay, awan planom ang mga asawa? Kaya't mo ti agpa? Awan mo't mga kanyak. Siga, no kayat nak. Ala? Dinak man rabakan ni tikas na. Tama nga no mamati ako, Bricks. Saan man? Agpay sa tibag bagak. Kaya't nakadi. Ay, uwan Anyong si Kangay, kaya't nakadiman. Wana. Nga uray addan anak ko? Sana problema dayta. Basta nga rod, datan. Ay, katuan Sa di natin nagapuang, Kira. Kanayon ka rumbar. Kwatatang, napan ko inlabaan tinobyo. Ni Bricks, akaaruba tayo. Anya? Brex? Nagaram ayakan ka ni Brex. Tapay anubyaw makukunam. Katuan, da kaming tatang. Ay, hanyan. Nabitla nagsina kayo ka ni Mark. Nga madadagos ka sukatnan. Saan kami mat nagkasar, tatang? At damat gayang pagsayaatan ti saan mi apa nagkasar kin ni Mark. Tagsina kami matlagayam. Kahit, anyat plano yun ko ni Brex. Agkasar kay nga ruta na. Kitaan to, no kasano, tatang. Agdanatan ka sa kasawa. Mauli pa iti kasar. Tagurnong akpay, Kira. Pinagbalay ko nga minan te urnong ko iti. Isuday ti balay ko ita. Ay katun agurnong tapay nga rod. Inak to nga rod alaan ti anak ko iti balay. Kandagi ti gargarot mi. Tadituyan ti pagnaidan mi. Ay na, adumanan tinagorder iti pandisal kanda dumapi at tinapay ading ko. Nalayan ka ngamin nga agluto, manang. Ano sa mga imanihar ti bakery, ha? Tani, mangibangon manan iti sa bali ang negosyo iti ili, manang. Naanya man na negosyo day tangay. Laundry shop. Mangrugin nga go-operate into no may alawas. May palubos ti apo. Wow! Congrats nga ro ading ko. Talaga nga imbawing mo ni tagduduma negosyo ti atensyon mo, On, manang. Tano pang panunutat lat ti panangisukat ni Kira kanya. Awan ti nasayat a pagbanagak. Ta sigurado a depresyon ti lakamat. Wana, kasta ti rumbang. Kat sumapul kakit di mutun iti sabali nga asawaam.
Dito'y pa'y labalayo ti pagnaadan ti anak ko, Apay ngay. Kung amin tatang, saan akayat ni Briggs akadwami ti anak ko iya balay na? Apay ngay. Ay, no kasta mo lang sinamon. No di na maawat ti anak mau. Sige tatang, agawid akon. Ang mga nusap-sapulan na kun ti asawa. Umay ka. Anay ko, di mo mas masantitakyan ko. Masaksakit anak, Briggs. Anay ko, Di ko lang ka di. ko nga. Kadyak nakita ti kinalailo yung agsarsarita iti dayjay nga arman. Anay ko, agimimon kay ti angin. Amin lakit din alalaki akasaritak kat pagimunam. Ultimo ni uncle kong Andring pagimunam. Pagimunam lakit ti amin idan. Di ka rupar diti balay. Agtalinad ka lang diti silad. Impadlak ni Briggs ti ritaw ti silid ni. Inala na pa'y ti cellphone ko. Titawa. Nagngato ti tawa. Kabailak nga ta ti tumpuak iti kasti ka nga to. Makamuditan. Tumpuak kakitin. Sigurado ang mabayag manen santo agbaaw ti pungtot ni Briggs kanyak. Aday ta. Tumpuak akon. Ay nablog to'y sa kamanakaw. Anay ko tatang. Inayadan nyo mati mangilot. Nagsakit. Ayawanan pa yung dayjay Briggs. Kunala no nasing pwede dayjay tao. Idi lang ang damo na singpot tatang. Ngamidag baybayang. Rimuaran ti pudno nga ugali na. Naimon. Pudno nga wan bisyo na. Talon balay laang ti ayan na. Saan abarkadis na. Ngaman nangimon mat gayam. Nasayat mo tayong pasyat mo ti anak takira. Isojak nagpauit iti allowance na. Dako namin nga umay kami agpasyari ti lugar yan. Saan kami nga agsubli dyan, Mark? Ket papanan nyo nga rodan? Agsubli kami kan ka. Pakawanan na ko, Mark. Sinina ako ni Briggs. Takanayon nakakabilan. Gapo iti kinalaing na nga agimon. Adayo gayam anasing-singpat kang iso. Manipod nagdanata. Di nakpulos kinabil. Ang kasano na ito yan. Agkasara ko niti mabit. Anya. Dahit ako matiw may miyawis kada kayo. Anya. Biyag ti tao. At ang taning tibiyag ko. Kat urayak lang ang tipupusay ko. Wan nga rod Jack, anak ko. Nasakit nga klunan. Ngam ikarigatak nga awatan. At ako makindawag kada kayo. Anya dayta. Sige, ibagam. Tano ka ba lakit di? Ipaay ko, anak ko. Di kayat ko. Sabay matayak. Makita pa nga na pintas apag naadan dagiti anak. Iso na mabalin. Agparami dak. Iti balay, iti solar nga ipatawid siya kanya. No sa dino abanda na, ti ipatawid siya nanang. Sige. Taitudok no sa dino abanda ti ipatawid ko kan kaanak ko. Taiso ti pagpatakderan nyo iti balayaw. Ang apay no pagagas mo laang ti kwartayaw. Imbes sa pagbalayaw. Adamot ti balayaw. Bas ito na ito'y balay mi. Mabasa pa dito nagtudo. Tabulo lakot nga rod tiditing na. Sige nga rod. Itudok no sa dino ti pagipatakderan nyo iti balayaw, anak ko. Nay, imbag man ta da kwartada pagbalay da na. Ada siguro ornong da. Idi agtrab-trabaho pa jay kabsat mo, Jerry. Wala. Kwarta di kabsat ko na jay. Di na pala pagkatang iti agas na ti pagbalay da. Isuntuman lang adan taning ti biyag na.
Jay kat asawa na, ti agnumar iti balay da. Ay, awan nga rod ngam agpilit mo. Nariga mga minapaayon di adim ta masakit ngamin. Ay, luapay mga minanaadan iti sakit a kanser Nasumbraan iti trabaho na dyan, anang. Agasang magngami, ta 24 hours ti biyahe na nung nagdumangan. Ay, dahita nga rod kat. Di matulungan di asawa na agtrabaho. Para balaylaang kandak kalmutan dagiti anak da. Sa tungkol ngamin, dahi dyan manugang yun, anang. Diyan laagaw-awat iti kwarta di kabsat ko tamo ng aramilan. Agat kasama, agipatakder da nga rodan iti balay da. Kastamot ti ko na di adi manak ko. Iso pagbigyan tayo tanarigat na paayon ti masakit. Dito iti imbagakin ni Jack kapag ipatakderan nyo iti balay, Elvira. Ta dito abanda ti itad ko atawid na. Wan nanang, agyaman kami. Masyanak mo nga minitanak ko, iso patgak tikid daw na. Narigat na paayon ti masakit. Ay, kasilaang, tanasubraan na ngamin tinagtrabaho, iso nagsakitan. Nagsalunat mo't ni Jack manipod ubing. Nga manipod ng asawa kas jay matan. Nana? Alang araw. Kaano arugyan nyo tagipatakdar iti balay? Ay, inton bigatan nanang. Tagpabunag kamitan iti materyales. Kasta ngamin ti kayat ni Jack nanang. Kaya't kung amin anapintas ti balayo, kadagiti anak ta mapanawak. Bakit? Uray basit lang ang balay, Jack. May mayat mo medyo dakal basit. Tadwa dagiti anak ta. Dalawa kwarto. Salas. Kusina. Kansiyar. Tayo napintas mo na tapno da sirbina. Umdas mo ti urnong ta pagbalay tayo. Kan ada mabati para kada kayo. Ada kaasit ti Diyos. Padyak nga gimbag ka pa, Jack. Nakaroon ti sakit ko. Ngam na ikanap pa ti Diyos. Hindi mo daway ko nga biyagi ti napawad. Pagyamanak. Ngam na talagang awanan. Awatan tayo, bakit? Jack pa'y nakasagana, Jack. Di kagsangit. Sa nabali. Kanayon kayo nga ikararagan kadagiti anak ta. Ipatpatid kayo unay. Di mo ko mabaybayan dagiti duwang anak ta. Wen, di ka madanagan. Jack baybayan ina. Ay-ayatan ka unay, Jack. Kanayon ko nga ikarkararag ka ni Apo Diyos. Ngay ka nakapay iti at atindo ka pa nagbiag. Tapno makadwa ka pa'y itinapaot agon daway. Aran, anak. Agsingsingbat ka, Wen. Agadal ka na imbag. Di mo baybayan ti adim. Tulungham ni nanang mo. Uwan tatang. Agadal ka na imbag, anak ko. Pasensya ka na. Diyak may bahay ti kasapulan niyo. Ngagis ko ila. Lumablaban akmat. Nga talaga. Asahan na nakabaalan ti bagay. Ikarik tatang. Agsingsing putak. Ag-eskwela ka na imbag. Kat na makaturpusak. Kat makatrabaho ak. Tulungak niya din ko. Kanuray ni nanang. Diyak itabaybayan tatang. Anak ko. Sika tinamnamak. Abakatulong itikapsat mo. Kinidinam. Iso nga. Agadal ka na imbag, ha? Uwan tatang. Ikarik. Alag. Di kagsangin. Tadon niya mati mapasama kanyak. Plano ti Diyos. Amin na kita. Akludan tayo ti plano ti Diyos. Tasaan tayo tengal ti biyag tayo. Kukuha ni Apo Diyos, anak. Ipatpatag kayo iti adim.
kastamatan ni nanang yaw. Kanayon kay to ngay kararagan. Nay, si ka magayam dyan sa anak ko. Apa ang nagawid ka? Awan klasem? Naglangan tatang. Tanadamag ko nga gipatpatakder kano da Uncle Jack iti balay da. Kung nga rod, anak ko. Apay nga palubos ni Lola nga gipatakder da iti balay ijay. Sapay nagdakkel jay patpatakder da. Nakita ka rod iti kalman, di patpatakder da. Nagdakkel mangagpaisaw. Sapay nagpintas ti lokasyon ijay nang ipatakderan da. Apay nga palubos ni Lola. Idaw ka nung amin nanggel mo adya. Nga agipatakder da iti balay da. Wen ngam saan ko mga ijay abanda? Asidag iti kalsada. Mayat apag bisnesan ijay tatang. Ay, wala niya. Sige, kakasaritak tuman ni Lolam. Wen agreklamo kayo Anyat itad da atawid yung Jadayo iti kalsada. Ay awan lugi kayo. Nala, baybayan yon. Tanarugyan da matad. Kandandan ipay malpasan ti balay da. Jay adim ti makagapon no apay nga impalubos kung agi patakder da ijay. Nalang. Pagbigyan tayon di adim, tanariga ta papaayon ti masakit kunakmanan. Di kay madanagan, tasyap to ti makamoy ti dayta. Nagdamag kayo pa'y ngamin ko mga umuna kanyak alola. Nagdesisyon kay matlat ngamin na nadakda kayo. Uray ko man no saan ang masakit ni Uncle tayos laang. Ngam kasano numatayon, di jay asawa na ti agnumar iti day jay abalay. Sapay nagdakkel abalay jay patpatakder da. Kat kunak ano imbagaman ni tatang mo kan ka, apok. Awan mo timbagbagana? Ala, sana bale. Tanako namot ni Lolam, nga iso ti makamoy ti dayta. Wen, di kay madanagan. Di tay ngamin mabali na kontraan ti kayat ni uncle mo, tamasakit. Iso pagbigyan tayo pa'y laang ti kayat na. Iso abayan tayo laang nga gipatakder day ti balay ijay. Addan na bukan a planok iti dayta, apok. Nalpasan ti balay tayo, nanang. Mabalinan na pag naadan. Wan anak, ngam ipa-blessing tayo pa'y sakbay nga umakar tayo. Wan nanang, kano nga rin nga ipa-blessing tayo? Intong bigatan, tapno makaakar tayo iti kabigatan na anak ko. Ne, napintas matinamay anda na nga ramid dito balay yo, Elvira. Manot na gastos yo dito ngay. Diyak kabisado nanang, basta inurnong ko ti resibong. Dakkel ati nagastos yo dito anya. Uwan nanang. Talupay gayam ti kwarto na. Agasem, naglalawa kwarto. Kasta ti kayat ni Jack nanang. Tapno nawaya ka no dagiti apo ko yo iti kwarto da. No kasta, sasagay sa kayo iti kwarto? Uwan nanang. Wana, maya, dakkel. Kan napintas ti pan nakaramid na. Naimbagmag ta napanunot ni Jack tinagipatakder iti balayo. Ne, parbangan gayaman. Pagyaman kami, Diyos ko. Iti sabali manan nga aldam maimpay mo kada kami. Ay, nagluto ak amasapa. Tamasapa kami nga agyakar kadag iti kagawaan mi iti kabarbaro abalay mi. Inayadag nga ikatan ti nakaarakop nga ima ti asawa kanyak. Apa yan alami istima to yung asawa ka? Mapayakas na tilaman na. Jack! Diyos ko, saan matan nga kang agas ni asawa ka? Jack! Awanin ni tatang, natayan, manong, nanang. Uwin nga ron, John, ading. Di kayo unay aglan-laningin anak ko. Ngamin, patsyak nga na napintas a plano ni Apo Diyos ka na tayo.
Isungay palubos na mapasamak ti kastoy. Di na tayo baybayan ti Diyos. Uwan, nanang. Insaga na akong dahil tayo mapasamak. Iso palubusan tayo ni tatang. Tapno makainanan. Aran, imbag no saan ang makiasawa manan ni nanang yu? Itatanatayan ni tatang yu? Ha? Diyak mo manang Jessa? Ubing pa'y ni nanang yu. Iso asigurado ang makiasawa manan dayjay. Anya? No makiasawa manan, agsapol da iti sabali a pag naaldanda. Nanang, kasari tayo mo ni Elvira. Ang mga no ilako na di balayda. Ay na, di na basta mailako dayjay. Tadakanyak tititulo ti daga. Sa bagay mo diti Yung masaya at no maibagayon ti pangedeng yaw. Tapno saan sigurado tayo dyan manugang yaw? Hindi ka madanagan. Mapanak ita iji balayda. Sumurat akmat, Lola. Umayak agdan nga iti pagsaritaan nyo. Sige. Sikati makamo, apok. Elvira, itatanatayan ka anak ko. Itala may bagak day doan niya. Tajak kaya ta ma-stress day di Jack. Iso ajak imbagbaga idi day toy. Ha? Anya day ta, nanang? Day to'y balayo nga impatakderyo ditoy. Balayo lataan niya. Ngam to'y lote. Saan niyo ako kwa? Ha? Ay nasabay lang kumatamawatam day tabalasan ko Saan kumaaday tati pagsaksakitan tinakam mo? Ngamin, day to'y lote kat kukwa ni Manong yu a Jerry day to'y. Anya? Ngam di kay madanakan. Awaan ti mang papanaw kada kayo dito'y Elvira. Agnaad kayo latta dito'y aginggat kay kayatyo. Tabalayo kat nga road. Nanang? Ulitak, Elvira Saan ko mga agsaksakit tinakam mo? Ni Jerry ngamin nga anak ko takin tawid ditoy. Sa bali tay itid ko tawid day di Jack. Ang Jack pa'y lama itid itahaatan Jack pa'y mo't masikaso. Basta adan to itid ko tawid day di Jack. Ang dagiti ubing ati pangipanaganak. Isu nga urayak abumaro dagiti anak mo. Tapno may panaganan kadakwada. Malimot imbaga ni Lola ka ni Auntie Elvira. Anyat imbaga na aya? Imbaga na kit din nga agnaad da ijay aginggat kay kayat da. Kan imbaga na pa'y nga awan ka no timang papanaw kadakwada ijay. Anya? Mistake ada ijay nga imbaga na. Imbaga na kumaa nga ikaro da tinagastos da iti balay da. Babaan iti panagnaad da ijay. Tano may karo da o di pumanaw danton? Ay na. Nalakan tula papanawin lagi jay. Tatagak na jay anak ko. No kaya't ko ita papanawin. Mabalin. So, baybayan tayo pala idangag na ri jay. Tapno awan maibagbagada. Ay, naimbagpay kat di asawa jay adim. Na pinatakderan na iti balay. Sakbaya pimusay. Ang siyak ngay nga inayaw. Di nakpay pinanunot apulos mo. Ala, di kayo matanagan anak. Tanda kami kini Jessa. Saan da kayo abaybayan? Ay, agyaman nak Jerry Gusto laang ti pangedeng ko. Ajak itad day ja alote kadakwada. Una, takukwa kag nga ruday dyan anak. Wan, kukwayo ka ni Jessa ang apukok day jay. No kaya't yo, umakar tayo ni Jebalayda na. Panawan tayo nito'y dahan abalayo. Ha? Mabalin tayo matag na rin dyan. Tatawid ko mo dyan nagpatakdiran na iti balay. Ay, wanan niya. Ang naimbag no umanugot ni Elvira. Mayat man gansaan, awan maaramidan na nana. Dakdakkel ti karbangan tayo dyan. Kwarta mo ti kabsat ko tinaaramat iti daya balaya. Saan namat a kwarta? Ne, si kamat gayam manang Jessa, sumrek ka Talagang sumrek ka? Payag ko dagito'y Junjun. Ha? Nya dagitangay? Manang? Pasarabo mo kadikada kami? Saan? Gamit ko dagito Agibunag kami ngaminan kadagiti gamit mi. Taumakar kami dito Ha? Agyan kayon dito'y balay mi? Manang? Balay tayo
Ayaw ko naman. Tadagami ti ayan to'y balay yun. Iso balay tayo amin da ito eh. Ha? Ola, tulungan da ka mangisimpa ka dagiti gamit ko. Sa dino ti silid mo, John? Day taman o manang. Ikatam dagiti gamit mo. Taumakar ka iti ayan ni manong mo. Agkakasilid kayo talo. Tanalawa mat to'y silid to'y balay yo. Umay kami agyan kada tatang ken lola dito eh. Elvira, pasensya kan umakar kami dito itanay. Anak ko mo tinaggastos dito. Iswa dakkel ti karbangak iti dayto a balay. Nanang. Nay, di mo samot kayat ngagnaad kami dito. Iba ka ma, Elvira. Saan mat nanang? Binagaan da kami ko mga umuna. Tapno maiyakar pa dagiti kagawaan dagiti anak ko iti silid ko. Nala, agtitinulong tayo, Elvira. Isumulang da kami, di tulungan da kayon. Nanang, apayakas di da lola. Manipod na tayo ni tatang. Nagbaliw mo't titrato da kan ka. Kasla kagurgura da kamatan. Diyak kumakayat nga ibagad ay to'y kan ka anak ko. At anakan mo, iso panawon siguron tapno maamwam ti agpayso. Sigud asa andak akayat para iti day di amayo. Tati kayat da, jay baknang ti asawaan ti amayo. Ngam, siyak ting kasarday di tatang yo. Iso sakit tinakam da. Awan ngamin trabaho, iso tagtagibas si tendak. Nanang. Okay na ang dayta, anak. Maklon ko dayta. Pudnumat namin nga awan trabaho. So, di mon panunutan dayta, anak ko. Katno kayat danti agnaad dito'y balay. Bayan tayo laang. Tadagada to'y nagpatakdaran ti balay tayo. Kunak man no tawid ni tatang daytoy. Dayta magkamok iti. Tsak man amo. Tanagbaliw mo ti panunot ni lola yo. Saan mat kano aday to'y titawid ti amayo? Okay lang. Tako namat ni lola yo nga awan mang papanaw kada tayo dito anak ko. Abay, manuti nagastos yun dito'y na ipatakder abalay. Dito'y tawid ko daga Elvira. Ha? Apay ka di bayaw? Damagag tapno amok. Sag titinutal tayo. Tapno nalawag ti saritaan. Ha? Anyat kayat mo asawan bayaw? No manuti nagastos nyo, ikasay tayo iti binulan. Takasla abang yung agnana dito'y. Ha? Ora ibaga tayo na 5,000 iti binulan. Kat no maikasay amin ang nagastos nyo, mabalin nyo mat sigurong ti agsapol iti sabali a pagnedan nyo. Tanay, dagak mat da ito'y anya. Okay lang kin ka, Elvira? Wala. No, kasta ti ko na yung bayaw. Anya nga, ikat kukuwak mat da ito. Iso, pasensya ka na, Elvira. Sabay ko matamawatan na. Takastamot lang ti bagbaga ni nanang aramidan na. Iso ngay baga akong kin ka, tapno maisaganaam da ita. Jessa, ikan sama itong sumsumra kiti klase. Ay, ado nga rin tinay-drop as subject ko, tatang. Masaduta kon. Mabitbitin mat lang ti allowance ko. Unak ngamin nga umakar ka iti pagadalan. Ngam ijay mo't nakangingin ti kayat mo pag-eskwila. Sa ita, akikat ka magayam. Sayang ti gastos, Jessa. Agtuloy ak po inton sumaruno. Basta, agsarday ngak pa'y tanasakit ti ulo. Abay, awan plano mga agtrabaho, Elvira? Agtrabaho ka. Tapno adda pangalaan nyo iti pagbiagyo. Nang runakit na agkulehyon ti inauna nga anak mo. Huwen bayaw. Madamati pa nag-apply ko iti trabaho. Dahil tangamin kahit, ta nagsangkir ka iti day di kapsat ko. Nang namnama kalatan iti sweldo na. No nagtrabaho ka kumama, di saan ka marigatan ita. Bayaw. Siyak mutlat tangamin ti gumatgatang iti sidain tayo. Nagtrabaho ka mat tapno makatulong kamay. Pasensya kan bayaw. Uwan, sana bale, tamakastre kakton iti trabaho.
gagayam danggan iti sumaruno nga upload ti part 2 ano pagipusan ti pakasalitaan. Dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Musical scoring. Eli Palacio. Insura ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manan. Diyos tagina kada kayo amin. Biyag. Ti tao. Hello gagayam, naimbag nga oras yumanan. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kaya ti tayong tingaro dandanggan ti part 2, ano pagibusan, ti pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Agtrabaho ka ba, Elvira? Tapno makatulong ka dito'y balay. Pasensya kan bayaw. Sa nabalit na makastrag at niti trabaho. Rumpang lang tanay. Siyak matlatan di agsapsapol iti taraon tayo. Makitinulong ka mata. Agabrod ka, nanang? Wen anak, taday talang ti amo kasolusyon ti amin. Tapno makaurnongak adagos iti panagiskwela yu iti kabsat mo. Ado ti pag-applyan iti trabaho dito Ngambas iti sweldo. Sana ka makaunong adagos no talinagdak dito'y Pilipinas. Nanang? Di mo baybay anti adim uwan. Agadal kayo ang naimbag. Oo, nanang. Iso na lang. Takailiw da kanto ko ni ating ko. Sana bali. Tamabit lang ngaglabas ti aldaw itan. Sana mapupuutan nga orayan ti tawan. Sige nga rod, nanang. No kasta ti desisyon mo. Agan-anad ka nga rod iti papanam. Awan anak, uray na kayo ka ni ading mo Agan-anad kayo akanayon. Agsingsingpat kayo kuma. Hello Elvira. Siyak ti pagpawita mi ti kwarta. Tamangan no magastos lang tanak mo itawan kasaskan na. Kan namangan paikit din no may barkada. Nanak. Di ka madanagan. Gatanga kami ng kasapulan dagiti anak mo. Agtalag ka kadikanyak. Wen, nanak. Siya kung ti gumatang iti masapsapul dagiti anak mo Tadida pa'y amo tagi gumiti kwarta dagi jay. Dida mo tagi budget. Kat kano nga gipawit ka ngay? Impawit kon kanyaran ti abastuda, nanak. Di bale, tayo ton sumarunong agpawitak. Da kayon ti pangipawitak, nanak. Ay, nalangarod. Basta di kagliway nga agpawit. Tadadagiti anak mo iti puder may. Ayan timpawit ni nanang mo kan kaaran. Apay ka di, Lola? Nagsarita kami iti cellphone. Alaag ka no kan katimpawit na kwarta. Nasyak ti agi budget iti kwarta. Siyak ti gumatang iti masapsapol tayo dito balay. Ha? Ala, itad mo kanyak timpawit na kwarta. Pagbayad ko iti pagadalan ti daduma, Lola. Siya ko, hindi mapan nagbayad. Basta yig mo amin kanyak ti kwarta. Darasam. Uwan, Lola. Ikandak man mo titi kwartak, nanang. Awan maswildo kon. Nagikata ko niti trabaho. Anya, apay ngayon nagikat ka. Masatuta kon. Nagriga ti trabaho ko sa driver. Nag-stekto pa niya kinlugan iti manmanihuag. Walang malan asino matabos dahi dyan. Apay, nagapa kayo aya. Kaslakas ta na nanang. Masuronak. Dilaw adilaw. Kaslawan na saya at amar aramida. Negatibo amin na madilaw na kanya. Isu nga imanehonan Jayro ka alugan na. Anya? Nan, tayo man nanang. Nagpawid sa aman ni Elvira. Antoy, isang aribo pa'y laang atan Gumatang akiti abasto tayo dito'y balay. Hello, anak ko. Kumusta kayon? Saan nga okay, nanang? Ngamin, saan man ang binayadan ni Lolo ti matrikula? Anya, apay ngay. Tsaka mo nga. Kinaginom da dito balay. Kanahin nga agawis ng Uncle Jerry ti barkada na dito Kinaginom da. Sikret kagripaso. Anya, apay ngay kasta ti aramidan da. Kanahin na kanipa bukawan na. Urawan madingar aramidan me. Ano no kay paupawit mo ti kwarta. Nagsimpat da.
Nawan kwartadan. Kanayon na ka mga untan. Anya. Sige anak ko. Tapanunutag ka na impag no anya tinasaya at ama aramid. Ay na, nukas tamad lang ter aramidin tinakaikamangam. Nasaysayat langin asuminan iti pag naidan dagiti anak mo. Damot na nakam di na unang anak mo. Ay, kastamot ti pampanunutag nga aramidon, Frenny. Kasi dagiti anak ko ama puyat. Gapoy ti aramidon ti bayaw ko. Kanayon da ka nung agbartag ijabalay. Ay, mangkita kan iti baunang nga agsapol iti pag naidan dagiti anak mo. Wen, Frenny. Kontakak ti kasinsin ko. Tatangdanak amang kadwa kadagiti anak ko. Flang! Ganda balayo dahi jay. Ngam kaslada kayong tinapaksyat. Nagloko mo dahi tan anak kay kamangam. Awan babayin da. Nagguna pumanaw kayo, Aran. Ni Nanang Lola, umakar kami kanon iti pagnadan. Agabang kami kanon iti pagyanan mi. Apay, yimot na tiswildo na. Isaya dayo na kayo kada kami. Managing bubukod mo tinayo. Di kayo mo't mabisbisinan ditoy. Magatang mat amin na kayat yung kanan. Ha? Di kayo pumanaw. Takasaritak to tinayo. May bayaan yun, no kayat to ti pumanaw. Ape, lapdan nyo. Kasanaw ka na kayo imot dyan nada. Imot na tiswildo na dya broad. May bayaan yun, gunak mo. Desisyon na tayo ta. Isa palugutan nyo. Malaran, ituloy mo taging pake. Di mo ikaskaso ni Lolam. May medyo di ano pumanaw da nanang. Ta siyempre, panawan dan to'y balay da. Kat datayon ti agnumar iti da ito'y. Ay, wan matkit di ah. Ngam, kasano tayon ngay. Pangalaan tayo iti kwarta tayo. Apayaya pag problemahan nyo ti kwarta. Kat adamat sa ni kwa tayo. Ha? No kayat yu ti makaigamit ti kwarta. Mangila ko tayo iti dagayo nanang. Anya? Jessa, apaya kasla dumakdakkel ta tiyan mo. Jessa, kasarsarita ka. Lukmag mo day tawan no anya. Masikugak, Lola. Anya? At dan ayan nobyom. Asino tinakasikugkan ka? Ayabam dito'y balay ta kasarita mi iti amam. Jak amo no asino kadakwada ti ama to'y sikug ko, Lola. Anya? Apay, adudaya. Duada, Lola. Anya? Kasano nga iti sikug ni Jessa, Jerry? Awan mat kano ti mga klon kadagiti nobyo na iti sikug na. Katbaybayan yun, anana. Kanya't maaramidan tayo ngay. Tulungan tayo latan ate apo ko yun. Kaasi man. Ay, sinayang na ti panagadal na. Nagsardang lang arudan na nag-eskwela, nagpasikugpay. Kasano nga yan ti biyagnan? Ala, baybayan tayo. Aklunan tayo ti amin. Tadaditan nana. Imbes nga ungtan tayo, tulungan tayo kitday. Iyo ko maguruguraan di apo ko yun, nana. Kumusta ti panagadal mo, Aran? Nasayat mo, tanti. Manipod imakar tayo dito eh. Nasimbangan ti panunot ko. Maipas nagkuntyagripaso. Nasayaat nga rod. Kat si ka nga Junjun. Kumusta mo ti panagadal mo? Mayat, auntie, at datap ko ija eskwilaan. Ay, wow! Congrats nga rod ah! Ala, itultuloy yung ti panagsingsing patyuan. Panunutan nyo ti rigat ti inayo. Kaasim at ti inayo. Iso nga agadal kayo anay pagwan. Wan, auntie. Makitam, nasimbangan ti panunot mo ita. Tanaya dayo nagiti anak mo iti sidong, ti ingrata akatugangam. Naimbag nga ron, tanda di kasinsin ko amang kadkadwa kadakwada. Wan sana bali ta susweldo amat. Nagijay tumat na kay kamangam. Agum dan tumangamin. Imbes nga dabalayo, imbes adi ka agab-abang kadagiti anak mo, kasi mo din tinaramid da. Ala, sana balin. Patsak asaan da kami abaybay anti Diyos. Iso timang tarabay kada kami. Nang runa kadagiti anak ko. Nanang, putno aya naglago kayo iti dagayo. Unatan eh, awam mo may gatang iti makanon, Jerry.
Apay nga ilimlimad yun ti panaglako yun, nanang. Ay na, ibagak mutlakan ka. Iti sa bali pala tao tinakam mo. Apay agasta kayo. Kat, ayan tinaglakon nyo. Kan manaw. Mabitlaan taala kitibag ko, anak ko. No kasta, inaklon mo di foreigner nagdapdaton kan ka, Elvira? When friend, lupay medyo alanganan na. Tasaan tayo matapada ang Pilipino. Ang makasla na singbat mat. Sige kiidi. Suportaran ka iti dayta. Ngam, amo na ka di nga dadwang anak mo. Awan inlimad ko kankwana. Amo na amin dagita. Kat naku na maaklon na dagiti anak ko. Oh, matlagayan. Gonis na. Anya pala tar aramidem. Mag-iasawa kan kinkwana. Ala, nagsapan nga eh. Kakaklon ko lakan kwa na. Di uray man. Ay, sus. Madlaw, anasing padadya a foreigner. Patsik nga awan to ti pagbabawyam, no iso ti pakiasawaan. Adayo nga inaunangam siya, friend. Iso nga rod ako nakawan pagbabawyam. I mean, sigurado a loyal dayjay nga agayat. Nanang, agsakit tiya po kayo. Kwartayo man. Ay, awan kwarta akong Jerry. Nagastos tayo amin na naglakwak iti daga. Kit agla ako kayo manen Ado tagbirbirok iti daga ita. Ila ako yukot aminan Basta puwera to'y ayan ti balay. Tapno adda pagyanan dayaw. Di awan tunti sa nikwa tayo, anak ko. Oray adda sa nikwa tayo. No awan mo't kwarta tayo. Awan serbina, nanang. Iso nga ila ako yukit din. Adda mo kabayer. Siyak ti mangidil iti daga tayo. Nala, si kangarod ti makam mo, Jerry. Nay, Jessa, apay ngagbakbakwar ka. Masikugak man nga ruden, Lola. Anya, asino manin nga tinakasikugkan ka? Boyfriend ko, Lola. Iso na lang tayong tarayan nakmatan. Anya? Adda nga min asawa na. Iso nga iliblibas mi ti panagsarak mi di. Ngam, idinamo na masikugak. Sana na nagpakpakita kanya. Anya? Ayunay matanti kasta agas-gasat mo, apok. Nala, di ka matanagan tada kami iti amam-amang tulungkan ka. No kasapulam ti kwarta, ibagamlaang taikkan ka. Nanang, napangabak ko di kwarta. Nagdubli ti kwartak, nanang. Aya, akat mangtid ka nga ron iti balato mi iti anak mo Talaga mangikan kayo, nanang. Atoy, sagli 5,000 pesos kayo itapo ko yun. Ay na, nagsaya aton ngay. Ito naman minsan, sumurot kayo kanyang kiti papanak na. Tapag dublen nyo matikwar tayo. Imbag nagduble, nungay maabak, di awanan tinaglakwak iti daga. Agduble, basta siyak ti mangilaban. Ang mga pegat no agtriple Ay, alamang nga ron anak ko. Kaano amapan ka manan, taumayak mo. Agyaman ta nagawid ka ita graduation ko, nanang. Mabalin ayamat adyak atindaran ti panaggraduar mo, anak ko. Ay na, kablaawan ka. Nakagraduate ka. Agyaman iti adong anos siya. Isagot ko kada kayo ti baligik. Ay na, anak ko aya. Makasaangit akiti nakaaro-aragsak ko para kan ka. Natunoy mo matlaangan ti arapaap mo. Asikasuan tayo ti papeles yung agkabsat para abroad, anak ko. No, kasta? Paypayso ni Daddy George timbagana nga alaan na kami ni Pagilyanda? Wan, anak. Agdadan na tayo ni Jay abroad, no kaskasano. Talaga nga imot dahi dya babae. Nagawid kayam dito'y Pilipinas. Hindi pa imay apulos dito'y balay. Baybayan yun No di na tayon pagan ano, Lola. Limastog nga minan tano ti kwarta na. Ay, awan nga rod Sumabali gayam ti ugali dahi dya babae no umado ti kwarta na. Lumastog kan no pansen. Damag ko nga gabrod na ka nun. Pati nagiti anak na, Lola. Anya? Ay,
Huwag gayam, kumusta mga tandag iti kakasinsin mo? Ay katkas jay nakalpasan ni Aran iti panagadal na. Ay kat si Kangay, di mo ituloy ti panagadal mo. Adapay mo nabatbate a kwartak. No kayat mo tagadal manan, pagadalan ka apog. Apay di mo apalan di kasinsin mo. Saan? Pagan anok ngay nga apalan dagi jay? Saan da matabak nga? Ituloy mo nga rog dagiskwila. Siyak ti mga awer ka dagiti anak mo. Saanan, Lola? Mabain ako na sumrek ija pagadalan. Sigurado asyak ti kabakatan ijay. Ay na, ag-flight kayo nga agiina kasinsin. Ay na, nakaragrag sakak para kada kayo. Ngamin, nakatumpong kay tinasingpot nga asawa. Kat alaan da kayo nga agiina iji pagilyanda. Wan insan, kat agyaman nakititulong mo kada kami ha. Sikatin ang bayabay kada iti anak ko, bayat iti kaawan ko. Ay na, awan na nyaman na insan. Masyanak ngamin kada kayo. Gapo iti narami dagiti na kay kamangam kan ka. Inalman dati sa ni ko para kung makada kayo. Ala, baybay amon insan, tanabayagan alinipat ko dayta. Ay na, talaga nagsaya ti pa nagpuspusom, Elvira. Gapoy ti dayta, napintasan ti biyag niyo agiina. Nakaasawa ka iti nasingpat. Kan adamat ti natalgad at trabaho ni Jambrod. Huwan nga ron, daytamat ti pagyamyamanak iti Diyos insan. Saan na kami abinaybayan? Nanang, nagsuldo akon. At iti kwartayo. Idulin mo ti kwartam, anak ko. Ada kwartak, iso adinak ikan. Tadaman trabaho. Kumatang kakit dia kadagiti masapsapul mo. Kan agurnong ka. Huwag ka nanang. Adagatang alote iti Pilipinas. Patakdarak to iti resort. Anya? Asino nga iti mangimaton kat awan ka matijay, anak ko. Ado ti mabalin ko atal ka ni Jay, nanang. Kat ala, makaamu ka, anak. Anay ko. Sigal malan ti tiyara ko, nanang. Ay na, kasano daytan ngay. Sapay awan kwarta tayon. Nailako tayo pa yan ti balay tayo. Awanan pagbayad tayo diti pagababangan tayo. Anya nga iti pagpadoktor mo, Jerry. Nabayagan na ito amarikling naklanang. So, amatayak sa ipanakon sa lanang. Ay, Lola! Ilamang kakamatan ng naging pulis! Ay, apa yan? Ay, sus! Anya tinararamid mo? Ay, apo! Lola! Natiliwanda ka naglako iti may parit nga agas! Anya! Jerry, anak ko! Ay, apay, pinanawan na kami, mata. Napaw na yun ka nagsapat, ipanangipulang mo iti biyag mo. Makipaglabingit ako iti pupusa yan ni Jerry. Nana. Ay, kumusta kayo, Lola? Ay na, siga ka dinayta nara na pok. Kanay na junjun, ay nabugbaro kayo. Kumusta kayo, Lola? Kailiw na kayo. Ay napo ko kaya. Magawanandak ko ma. Pagbababawyak di nararamid ko iti kalabas. Sorry ka na kayo. Makonkonsensya ak no malaglagip ko tinararamid mi ka na kayo. Sapay ko mata mapakawandak. Bakit ako ni sa pagawanandak ko ma? Ipatpatag kayo, apo ko. Ala, Lola, di ka nagsangit. Ipatpatag na kayo. Nanang, awan sakit tinakam ni kada kayo. Ay, ni Manang Jessa, Lola. Ay, wah. At di pagbaludan. Nabayagan anak abalon. Iswasyak lang ang tikad-kad wadag iti duwang anak na. Tanatay matanang kayo, Jerry. Ala, nanang. Mangtad kami ititulong kada kayo. Tay supay nga aramatan niyo. Saan min ama oray ti panakay tabon ni Manong Jerry.
Tagsubli kami manan, ija abron. Elvira. Ikang kayo ti cellphone niyo, Lola. Kat nadapang kontakan mi kada kayo. Agpasuro kayo kadagiti anak ni Manang Jessa. Nabiyaan mo nga operitin. Ay na, agyaman ang amok. Nagsayahan kayo at ang tao. Taureawan nasayaan ngayong pagpakita kada kayo. Nasayaan kayo lata kanyak. Sorry manan, no inlit-liting kayo iti kalabas sa pukok. Ipatpatag kayo, nay. Ipatpatag na kayo man, Lola.